Góðan dag. Ég heiti Bergþóra Jónsdóttir, er formaður félags skógarbænda á Vesturlandi og ég vil bjóða okkur hjartanlega velkomin hérna í Menntaskóla Borgarfjarðar á aðalfundi LSE. Bæði ykkur sem hér sitið og þeim sem sitja heima við skjáinn. Þetta er náttúrulega mjög sérstakar aðstæður og það þarf ekki að rifja þær upp fyrir okkur. En hér í Borgarnesi eru við svona 20 og ég vil hvetja ykkur til að fá okkur hérna. Hér eru bæklingar og dagatöl og eitthvað svona spennandi dót til að fá sér. En ég vona bara að við höfum góðan fund hérna í dag og set boltan yfir á Jóhann Gísla Jóhannsson, formann LSE. Gjörðu svo vel. Já, komið í sæl hérna og býð ykkur hjartanlega velkomin. Þakka fyrir boðið hingað. En við erum náttúrulega hér í svolítið sérstökum aðstæðum eins og við sjáum að við erum frekar fá. Þetta er held ég fámennasti aðalfundur sem hefur verið haldinn. Ég held að einu sinni fyrsti fundurinn hafi ekki verið svona fámennur. Þannig að þetta er svolítið sérstakt ár sem við höfum upplifað, eða ár. Þannig að við verðum að klára þetta mál núna og hérna, það er ekkert til setunar boðið held ég í þessu. En ég ætla að tilnefna hérna starfsmenn fundarins. Það er Guðmundur Sigurðsson sem ætlar að verða fundarstjóri, Sigurkarl Stefánsson ritari og Laufey Hannesdóttir eru ritarar og er einhver sem andmælir því. Og þá segi ég bara að 24. fund LSE settan. Gjörðu svo velkomnir. Já, góðir fundamenn. Ég þakka að treyst fyrir að stýra þessu fundi og vona að þetta gangi allt saman vel. En eigum við ekki byrja á því að hressa andann og taka lagið. Við fundum nefnilega hérna flygil hérna inn í geymslu og er ekki alveg ágætt að bara aðeins að liðka okkur við. Og þeir sem eru þarna heima, þeir bara takja undir líka. Já, ég veit hvað Sigurkarli fyrir og þá bara göngum við til dagskrár. Ég er enga dagskrá og ekki komin upp á hérna tjaldið. En hérna, nú er þetta þannig að venjulega er einhver kjörbréfanefnd sem skilar áliti, en er ekki bara rétt. Ég held að sé alveg öruggt að allir hér inni eru í félögum og þurfum ekki að tekka því. En er ekki rétt að við kynnum okkur. Og ég ætla bara að byrja á mér. Ég heiti Guðmundur Sigurðsson. Svo byrjum við á hérna formanninu. Já. Jóhann Gísli Jóhannsson heitir. Rúnar Vífilsson. Sigrún Þorsteinsdóttir. Björn Jónsson, hefur ekki segja líka hvað landslutur er. Ég er sunnlendingur og skógabóndi fyrir Hrunamannsfjörð. Og ég er úr Skagafirðinum. Það var alltaf mátt orða að segja það. Flugum mér að fá mig. Ég er á Vesturlandi, Vestigla. Og ég er á Austurlandi og frá Breiðavaði. Og ég er á Vesturlandi og með skógrækt í Lundaríkjadal. Bara höldum við áfram. Já, komið sæl, gleðilega hátíð. Agnes Pétur heiti ég og ég er í Biskupstungum, Bláskógabyggð á Galtalæk og Borgarholti. Sælverði, Sigríður Sigurfinnsdóttir heiti ég, kölluð Sigga Jóna. Ég er í Hrosshaga í Biskupstungum.
formannsins og búum á Breiðaværi. Ég heiti Anna Guðmundsdóttir og kemur úr leikhúsinu í Eyjafirði. Þórhallur Böðvarsson sem er handstafn með skólast í Vesturhópin. Anna Ragnarsdóttir hefur í Kristúr Skagafirði. Ég heiti Ólöf Hörn Erlingsdóttir. Ég vinnu með skólanum í Svarfaðardal, Tungufell. Lara Eriksen, Svarfaðardal, Tungufell. Laufey Leifsdóttir, bý á Stóru-Grjót Syðri í Skagafirði. Ég veit Bergþóra Jónsdóttir og bý á Hrútsstöðum í Dölum. Það er vinur hennar Sveinlíkin, ég veit hver hann er. Ég er Sigurkarl Stefánsson og ég er á Stefbergi á Skógarströnd, skógarströnd þar. Ég heiti Laufey Hannesdóttir og er skógabóndi með fjölskyldunni á Spjör í Eyjasveit. Það var bara einn eftir og sagði formaður Bændasamtakanna. Við bjóðum sérstaklega velkomin hingað til okkar. Já, takk fyrir það. Gunnar heiti ég Þorkinsson og bý á Átanga í Gnúpilsi. Hefur mikið áhuga á að fara að skógrækt en það er ekki alveg komið að því en ég er búinn að búa til græfinuna þannig að það var að gera. Það byrjar alltaf. Takk fyrir að bjóða. Þá göngum við til dagskrár og þá var það skýrsla stjórnar og það var Jóhann Gísling sem var að sjá það fyrir sögum. Já, fundarstjóri, góði fundamenn. Ég var að biðjast afsökunar því ég glemdi nú að bjóða formann Bændasamtakanna velkominn. Hann veit nú alveg hvernig ég er, þannig að það kemur þetta ekki óvart. Sérlega vona ég. En ég ætla að renna yfir svona lauslega yfir skýrslu stjórnar. Ég held að það hefur búið að senda ykkur svona úrdrátt úr henni. En eins og ég sagði við ritarana, það getur vel verið að ég færi svolítið út fyrir það sem stendur á blaðinu sem ykkur var send. Þannig að ég bið ykkur að vera ekki mjög reiðum út af því. En það er að fyrst að telja að þetta er náttúrulega fundur sem engin fundur var í fyrra, þannig að sú fundur var afgreiddur í raun og veru með stjórnum félagana. Þar voru afgreiddir reikningar og skýrsla stjórnar á þeim fundum. Þannig að ég ætla ekki að fara mikið í 2019 en að ég ætla að segja ykkur að það ár var svo sem ósköp venjulegt að mörgu leyti. Við vorum að vinna að stofnun kolefnisbrúarinnar, það var kannski stærsta verkefni sem við vorum að vinna akkurat á þeim tímapunkti. Ásamt því að það var farið að ræða sameiningu við Bændasamtökin, eða sameiningu, já, inngöngu í Bændasamtökin. Við vorum reyndar í Bændasamtökunum en svona verða búgreina deild inn á Bændasamtökina. En Gunnar Þorkinsson ætlar nú að kynna þetta vel fyrir ykkur á eftir og ég hvet ykkur til að spyrja hann þá því að það eru eflaust í ykkar huga margar spurningar sem eru ósvarað í því. En það er búið að vera með marga fundi með félögunum og reyna að útskýra hlutina eins og við höfum getað, en það verður að segjast eins og að það hafi verið svona stefnubreytingar í þessu ferli nokkur sinnum, þannig að ég hef stundum staðið mig að því í þessu ferli að ég hef bara hreinlega ekki verið að fara alltaf með rétt mál vegna þess að ég bara hef ekki skilið hlutina alveg nógu vel og ég veit ekki hvort að þeir sem voru að búa til þetta kerfi skildu þá heldur, en það verður breytingar í þessu ferli, þannig að það ég held að maður verður bara að horfa á þetta með svolítið opnum hug það sem að fara að gerast. Ef við samþykkjum að fara hér inn á eftir, þá þurfum við að vera með svolítið opinn hug í þessu og móta þetta búgreina deildin þegar hún tekur til starfa, sem þá 1. júlí. Það hvílir á henni að móta þetta starf í samvinnu við Bændasamtökin og gera það þannig að við sjáum möguleika á að flestir af okkar félögum sem eru núna geti gengið þarna inn. Ég veit að stærsta umkvörtunum sem ég hef náttúrulega heyrt mest talað er árgjaldið sem verður 20.000 krónur. Við vorum, það er kannski eitt af því sem ég þarf að ítona mig, ég var búinn að semja 15.000 krónur við Bændasamtökin
en síðan fór það fyrir búnaðarþing núna í vor og þá var það samþykkt að enginn fengi lægra gjald heldur en 20.000 krónur. Þannig að það var bara sú stefna sem var tekin þar á þessari nefnd sem að fjallaði fjármálin þar. Að það væri ekki eðlilegt að eitthvað eitt félag væri með lægra félagsgjald heldur en annað í þessu. En þetta er náttúrulega lágmarksgjaldi sem að miðast við 1 til 2 milljónir að mig minnir, en við fáum betri útskýring á því vættir. En þetta er svona fyrir þá sem eru nánast ekki í neinum rekstri eða hafa litla sem enga tekjur af þessu. Þannig að þetta er svona var lofað til 30 ára en núna stendur þetta bara orðið svona þarna á þessum tíma. Þannig að þetta er svona og að fara þarna fram og tilbaka í þessu svolítið. En síðan eru margar áskoranir sem eru þarna í þessu kerfi, í þessu líka, sem við þurfum bara að fást við og vinna í. Það er ekkert vonlaust í þessu, þetta er bara spurningin hvernig við leggjum hlutinu og hvernig við náum að vinna með fólkinu sem er að koma hérna með okkur og að þessu. En síðan er hérna, ég var nú að snúa mig við, það er slökkt á tölvunni minni. Hérna, ef við förum í, hérna, það var landsáætlun við skógrækt og það er búið að sitja þar núna til kynningar inn á skógur.is og ég hvet ykkur til að lesa það og því þar var skilað minni hluta áliti og meira hluta áliti, menn náðu ekki saman. Þannig ég skora á alla að lesa þetta vel og gera athugasemdir. Og þá við bara hver og einn getur sent inn bara sínar athugasemdir við þetta. Þetta er ekki, þessi er bara mjög gott að menn skoði þessa hluti út frá sínu, en þetta er ekkert sérlega svona, hvað ég segja, þetta er ekki alveg í okkar anda allt þarna sem stendur. En í þessari nefnd satt Maríanna Jóhannsdóttir hérna fyrir hönd LSE og hún er nú ekki hér í dag. Þannig að það er svona að gera, lesa og senda inn athugasemdir. Hvet ykkur til þess. Hort fram á við, það er hérna skýrsla sem við vorum búin að vinna í 3 ár og Björn leiddi það og ég ætla bara að gefa honum það orð þá eftir, hann bara fer yfir það mál allt saman. Það er ekki Björn, það er ekki algjörlega, nefnir vissi það. Þannig að ég ætla ekki að fara mikið út í það. Við hérna gáum út við skógareigendur, ákvaðum að fara í það og það var tileinkað algjörlega kolefnismálum í þetta árið. Við fórum bara í það að fá alla til að skrifa þar inn og Hlynur vann þar þrekvirki að fá allskyns fólk til að skrifa og þingmenn og hérna best þótti mér þegar hann hringdi í það og sagði að þetta væri ekki nógu gott, þetta passaði ekki nógu vel fyrir okkur. Þannig að það var nú svona sérstök ritstjórn að biðja mér að skrifa bara rétt og hann vildi lagfæra pislana fyrir mig. En ég vona að þetta blað hafi skilað sér til allra og við höfum fengið inn til okkar mikið hól fyrir þetta blað, þessu yfirgripsmikið og já, bara fróðlegt það er. Og prentsmiðjan sagði þegar ég tók þetta út úr prentsmiðjunni að þeir hefðu sjaldan prentað svona þétt og fallegt blað með miklu fróðleik í. Þannig að Hlynur á mikið hól fyrir það hvernig hann stóð að þessu. Við erum búin að sækja að vera með á landbúnaðarsýningu núna í haust ef að hún verður, sem við vonum öll að þetta sé nú að verða búið. Ég segi nú eins og ég veit nú ekki alveg hvernig kannski það verður. Ef við verðum komin inn í bændasamtökin þá held ég við hljótum nú að fá að fljóta með þeim þar einhvers staðar. En allavega eigum við partaðan bás. Því að á síðustu landbúnaðarsýningu vöktum við sérstaklega athygli fyrir hvað við vorum með fjölbreyttan og skemmtilegan bás og allt öðruvísi. Við vorum mjög mikið öðruvísi og eiga þeir þekki skildar sem komu þar að og sýndu og komu að þessu með okkur. Það voru margir sem lögðu hönd á prófið þar. Já, heyrðu, svo lentum við í smá viðtali við Björn Bjarnason sem er með landbúnaðarstefnuna eða stjórnar því og
reyndum að koma að okkar málum þar og ég held að það hafi tekist að svona vissu leyti að við höfum haft erindi sem erfið að eyða klukkutími í að tala við þau því að mér finnst svona eins og hafi síast inn hjá þeim ákveðnir hugmyndir sem við lögðum upp meðal annars með skógrækt og skipulagsmál kannski væri ekki alveg sjálfgefið að við værum njörfuð niður í eitthvað mjög erfitt skipulag hjá sveitarfélögunum en það nú því miður ekki alveg búið held ég því að það við eigum ekkert alls staðar greiðan aðgang á því að fá hlutina sem við erum óska eftir í þessari skógrækt sko. Við eigum ekki marga vini sums staðar. Þeir eru heldur erfiðir við okkur svona á nokkrum stöðum og leiðilegt að segja frá því að því að ég þekki nú Austurland vel að við áttum tiltölulega greiðan aðgang í gegnum þetta kerfi alltaf. En nú allt í einu blasir það við að eftir að sveitarfélagið stækkaði og var sameinað mikið að þá þetta orðið að svona, hvað á maður að segja, svona batteri sem að þarf að vera afskaplega flókið að fara í gegnum og lokað og erfitt að ýta málunum í gegn. Það bara því miður. Það var mikil breyting á Fljótsdalshéraði til dæmis frá því sem var. Nú eins og þessi komið þarna fólk sem að vill hægja á öllu, minnka allt og já, þetta bara, ferlið bara orðið allt og þungt og mótbárur við hlutum og heimta betra skipulag og landsskipulag og ég veit ekki hvað og hvað og ekkert færi í gegn fyrir en það búið. Þetta svona, þetta það sem blasir við alls víða á landinu og þetta eitt af því sem við þurfum að fást við ef við förum í þessa búgreinadeild og með bændasamtökunum að herja á að þessi mál verði löguð. Eða gerð allavega þannig að sé viðunandi fyrir menn að fara í gegnum svona kerfi. En já, hér erum við komin að nokkuð sem heitir Kólumbusbrúin. Þetta búið að standa yfir núna á 3. ár, þetta brölt með hana. Að við byrjum, sem við fórum á stað með þetta sem hugmynd fyrir, ég held 3 árum síðan. Nú þetta félag orðið formulega til og heitir Kólumbusbrúin e.h.f. og stofnunin fékk sína kennitölu í febrúar, þannig að það komið í rekstur, þetta félag. Við höfum verið með starfsmann austur á landi sem hefur unnið bara í verktöku fyrir okkur. En því miður hann að hætta núna og þarf að hætta vegna þess að hann kominn í aðra vinnu og við höfðum ekki fjármagn til þess að loka hann inni hjá okkur. Vegna þess að það voru fyrirtæki sem buðu í hann, þetta var alltaf fyrrverandi bankastjóri þannig að það voru margir sem vildu fá hann. Þannig að það var svolítið högg fyrir okkur núna, akkurat á þessum tímapunkti. En við erum nú að vinna að því bara stjórn Kólumbusbrúarinnar en í henni sitt ég og Rúnar og svo Oddný Steinar frá bændasamtökunum. Við erum samt að vinna í því núna að reyna að finna okkur fólk til að vinna með okkur. Við erum að reyna að fjármagna þetta dæmi og það kannski svona gott að segja ykkur frá því að jákvæðin gagnvart þessu fyrirtæki svo að nú eru búgreinafélögin höfum leitað til þeirra fjármagn til þess að reka hana og reyna að fá ráða jafnvel allt upp í 1 til 1,5 starf og jafnvel 2 og þau hafa sýnt þessu mikinn áhuga. Við vorum í viðræðum við kúabændur og erum að fara á stjórnarfund með þeim núna eftir helgina þar sem þeir eru að fúsir að leggja þessu fjármagn til, ég veit ekki alveg upphæðin ekki komin á hreint en það búið að leita til fleiri búgreina og við erum að bíða eftir svari frá þeim. En jákvæðin mikil og eins og hún sagði, við viljum bara leggja pening í þetta, við viljum halda þessu verkefni gangandi því þetta mikið atriði fyrir okkur að þetta nái að blómstra þetta verkefni. Þannig náttúrulega mörg sjónarhorn á þessu fyrirtæki þar við erum búin að vera að vinna með garðyrkjubændum. Við erum með verkefni fyrir þá sem við erum að ljúka núna
í byrjun júní. Þeir lögðu 7,5 miljónir held ég í þetta verkefni sem við erum að skila lokaskýrslu núna í byrjun júní og hann að klára það verkefni, starfsmaðurinn núna og síðan hangir reyndar eitt verkefni sem við vorum byrjuð að vinna með skógræktinni sem er við Orkusölu Vestfjarða og ef að það kemur inn þá þurfum við að ráða mann til að sinna því. Ef þessi maður getur ekki sinnt því, hann var að hugsa að gera það með sínu starfi, að vera áfram með í því og sinna því í verktöku fyrir Kolvinsbrúna. Það ákveðið jákvætt fyrir okkur að vera þar því að við erum að læra heilmikið í þessu ferli. Bæði þetta vottunarferli sem þarf að fara í gang, að það heilmikill lærdómur að keyra bara upp eitt verkefni og klára það. Og þeir eru svo sannarlega, Orkubú Vestfjarða sannarlega að vonast til að það verði að votta þessar einingar sem þeir eru að fara í. Þannig að við erum að reyna að læra á kerfið. En vottunarferlið stendur svolítið í okkur að koma því í gang. Það hefur ekki gengið alveg eftir sem þessar vottunarstofa sem átt að verða til, hún hefur ekki orðið til ennþá. Við hefum verið að fylgjast með því og Hlynur hefur fylgst með þessu og hefur starfað við hliðin á Hafliða þarna á Egilsstöðum mikið. En allavega mikið jákvæðni fyrir okkur að vera þarna inni hjá skógræktinni. Við höfum lært töluvert mikið. Það einn fjármálastjórinn hjá þeim sem hefur mikinn áhuga að vinna að þessu og hefur hjálpað okkur mikið í þessu ferli. Þannig að það á að geta verið bjart framundan hjá þessu fyrirtæki ef að við þurfum bara að halda vel á spöðunum núna og finna okkur starfsmenn og sinna þá líka hinum búgreinunum sem að virðast sækja í þetta en eins og framkvæmdastjóri LK sagði við ætlum að leggja þennan pening inn til ykkar. Við ætlum ekki að gera ykkur skylt að skila skýrslu. Við viljum bara fylgjast með því við viljum ekki eyða peningunum í skýrsluskrif. Þetta voru orðin sem ég fekk frá henni núna á miðvikudaginn þegar ég var með henni. Þannig að það svona, eins og ég segi, þetta fyrirtæki sem við þurfum að passa upp á og gæti orðið skógarbændum mjög öflugt og ætti að geta hjálpað þeim að vinna á sínum málum. Við höfum meira sér að hugsa svo langt að til framtíðar þá gæti Kolvinsbrúin orðið meðal annars söluaðili fyrir og miðlæri fyrir það sem kemur úr skógunum. Það er alveg, við settum það inn í hennar stofnsamþykktir og hún getur unnið með að hverju sem að þau sölu og öllu því. Og það er ekki lítið máli ef það væri hægt líka. Þá erum við komnir með félagi sem við getum notað. Það er það. Hlynur hefur verið í samstarfi við Norðurlönd svolítið og talað við félaga sína þar og ekki koma gott það að segja og hann læra af þeim og við þurfum að meiningin var að fara í ferð hér erlendis en það er nú ekki gott á þessum tímum. Þannig að það bíður bara betri tíma. Síðan hófst eitthvað jólatrjáarverkefni, 1N með Háskólanum í Reykjavík. Það var einhverjum stúlkur sem voru að skrifa eitthvað verkefni þar. Það kom ekkert út úr því. Eða ekki neitt. Eða allt annað heldur en að þeir sem stofnuðu til þess héldu að það ætti að koma. Þannig að út kom einhver held ég vefsíða sem að, já, hún ekki merkileg ef hún bara segist af eins og þeirra. Menn heldum að vera að fara í allt annað verkefni. Og svona fór þar. Síðan þarna trébox og það nú kannski ágætt að Björn gæti komið inn á það því að hann hugmyndafræðingur þar á bakvið og hefur stjórnað því. Þannig að ég bara vona að hann nefni það hér á eftir líka, ég ætla ekki að fara nánar út í það. Síðan höfum við komið að svona sent inn svona umsagnir allt mögulegt og ómögulegt sem varða skógarbændur í þingsályktun og svoleiðis. Þetta gífurlega mikil vinna að gera þetta og þar sé ég alveg stóran sigur að komast inn í bændasamtökin að þar verði hægt að hafa lögfræðing bara sem gerir þetta sko því að
þetta bara heilmikil vinna að fylgjast með þessu, senda inn umsagnir og fylgja þessu eftir. En við búum bara svo vel að við eigum snjallan framkvæmdastjóra. Þannig að það hefur verið teknar hans umsagnir og bara eiginlega fjölritaðar og sendar frá öðrum líka, sko. Og var mér sagt upp á gangi hjá Bændasamtökunum, þannig að hann geti unnið með lögfræðingur, Gunnar. Hann er góður lögfræðingur í sig, svona, hann bara lærði það ekki. Þetta kemur frá hjartanu hjá hann. Já, það er auðvitað að segja það að það er margt sem kemur frá hjartanu þegar hann... Já, þegar hann hlýnir á henni. Og bara svona að því að við erum farin að tala hlýn, sko, bara til gamans að bara því að við áum að koma að syngja í byrjun. Þá get ég sagt sögur af hlýn líka, margar, það er skemmtilegar hérna. Maður hringir í hann og allar að tala hann við eitt atriði, sko. En fljótlega er það gleymt og svo tölum við klukkutíma og svo þegar loksins ég segja heyrðu, ég verð að fara að gera eitthvað annað, sko. Nú verð ég að fara að vinna eitthvað. En þá þegar ég hef búin að leggja á, þá fatta ég það að við gleymdum alltaf að tala um það sem ég hringdi út af, sko. Þannig að þetta er... Ég bara veit ekki hvað ég er búin að tala marga klukkutíma með þennan mann, sko. Ég bara ekki hugmyndu það. Hann er svo hérna upp og tækja samur að það er ekkert venjulegt, sko. Þannig að en stendur sig vel. Heyrðu, þetta er svona, kannski, já, stuðningsyfirlýsingar. Hérna, það er svolítið merkilegt. Hann semur stuðningsyfirlýsingar við fólk sem er í einhverjum framkvæmdum og er meðan hans að reyna að fjárfesta eitthvað í skógrækt og annað og hefur verið að hjálpa því með umsóknir í sjóði og annað. Og hérna, það eru fallegar. Hann er leikur í því líka. Að búa til fallegar umsagnir fyrir menn. En ég hef bara látið þetta gott heita í bili og þakka fyrir mig í bili en þið bara spurjið endilega ef það er eitthvað. Takk. Já, takk fyrir og þá er komið að reikningum. Það er Guðmundur Rúnar, gjörðu svo vel. Já, fundarstjóri ágætu fundarmenn. Það er reikningurinn. Farðu upp á fyrstu blaðsíðuna. Já. Þetta er reikningurinn fyrir 2020. Ársreikningur 2019, hann var samþykktur eins og Gísli kom inn á áðan. Og svona svolítið sérstakar aðstæður. Voru formanafundir. En hér er undirritun þeirra sem að koma að ársreikningnum. Það er stjórnin hérna fyrst til vinstri og svo er sá sem að færi bókhaldið. Það er Gylfi Órafsson, fjármálastjóri. Og síðan er það endurskoðendur félagsins, Guðmundur Sigurðsson og Hrönn Guðmundsdóttir. Þannig að nú skulum við bara byrja á rekstrarreikningnum. Byrjum á tekjunum. Þær eru ósköp svipaðar félagsgjöld frá félögum. Ástæðan fyrir því að talan 20 er aðeins lægri er yfirleitt svo að félögin eru svolítið sein að senda inn og þetta er leiðrétt árið eftir en ég gerir ráð fyrir því að það komi leiðréttinga þannig að þetta verði mjög svipuð upp. Og síðan er það gjöldin, það er laun og tengd gjöld. Ég ber aðeins yfir það betur og eftir í sundurliðum og síðan eins með skrifstofu og stjórnunarkostnað. Tökum sérstaklega glærur það. En þið sjáu það að rekstrargjöldin og rekstrartekjurnar hækkuðu verulega báðum megin. Svo kemur hérna fjármunatekjur og fjármagnsgjöld. Þetta er nú bara svona smotteri en sko það sem að skiptir máli hérna er neðsta línan. Og hún sýnir rekstrarhagnað ársins og hann er náttúrulega verulegur. Rúmar 5 milljónir. Þá förum við í efnahagsreikninginn sem er þá síðasti dagur ársins. Förum hérna í skammtímakröfur. Það eru nú svo sem ekki háar.
og ekki aðrar skammtímakröfur heldur, en það fyrst og fremst handbært fé sem hækkar þarna verulega og eignir samtals hækka þarna þessar 5 milljónir. Ok, Finnur. Þannig að hinn 31. desember segi 2020 og eigið fé og skuldir, það raunverulega þessi tala og skammtímaskuldirnar í ár eru engar, þannig að eigið fé og skuldir þarna 8.366.763. Það máttu fara í næstu og hér kemur bara sundurliðin sem var áðan í gjöldunum. Þetta nú aðalega laun og launum gjöld og það ekki mikið breyting á. Þetta lækkar aðeins og það fyrst og fremst vegna aksturs bifreiðakostnaðar. Öðru leyti það mjög sambærilegt, eðlilega, því að við reyndum að halda út sömu starfsemi eins og áður. Þá förum við í stóra liðin og það eru svo sem ekki mikla breytingar þarna. Bókhaldsþjónusta og reikningsskil, hún lækkar raunverulega. Þetta fyrsta árið sem við erum alfarið inni hjá Bændasamtökunum. Það töluvert ódýrara. Svo kemur þarna liður sem heitir aðkeypt sérfræðiþjónusta upp á 4,3. Þetta sem Kólunsbrúin. Þetta það framlag sem að félagið lagði til hennar. Þóknun stjórnarmanna svipuð, lækkar aðeins, það aðalega aksturskostnaður sem minnkar. Fundirnir voru allir á Teams nánast. Ráðstefnu og námskeiðsgjald, það fer hon í 0, það var engin svona formlegu fundur. Og annað nú hjá fréttabréf og önnur útgáfa, þetta er þarna 886.000 kallinn, þetta kostnaðurinn við blaðið sem við vorum að tala á kolefnisblaðið. Ok, svo handbært fé. Hér koma bara reikningar félagsins og hvað inni og það óvenju mikið inni náttúrulega. Það bara þessi hagnaður sem var að rekstrinum, hann þarna inni. Og að síðustu svo eigið fé. Það sjáum við þarna að það rekstrarhagnaðurinn aftur upp á 5 milljónir og eigið fé alls hjá félaginu 8.366.763 sem alltaf sama tala. Og þá erum við komin. Ríki. Takk fyrir það. Já, takk fyrir þetta. Og þá komið að umræðum skýrslu formanns og reikninga. Hverjar fyrirspurnir eða hver tjá sig þetta svo vel orðið laust? Ég finn þetta ekki á netinu. Þetta ekki inni. Þetta inni, heyrist ekki? Ég finn ekki hérna reikningana. Nei, reikningar, voru ekki sendir út á netinu? Nei, þeir eru á síðunni. Þeir eru á síðunni. Já, það var komið á... Þeir eru á síðunni, hvað Já, þeir eru á síðunni. Þetta er síðunni. Já. Þeir eru ekki sendir. Þeir voru ekki sendir á síðunni. Það bara að klára sig það. En mér okkur að spyrja eitthvað með skýrslastjórnar eða seldu út, það verður eitthvað að fara hjá mér. Var hún send í tölvupúst eða? Nei, hún inn á síðunni. Hún bara inn á síðunni? Já, fyrirgeðu, já. Og það sett inn á síðunni. Það misskilningur. En svo eins líka heyrði ég hér áðan að fundurinn væri sendur út. Ég hef ekki hugmynd það. Veit fólk af því? Það kom nú fram á boði, var það ekki, fundarboði? Var það koma fram? Áður að fara krakka mig líka. En ekki þannig að það ekki, sko, ekki allt samband, þetta er bara YouTube. Nei, geta fyrst. Eru einhverjir sem að vilja ræða um þetta? Og reikningan aftur upp á... Já, ég vil gera það, sko, það var þetta bara, þið fóru svo hrætt yfir, sko. Farðu á reksturinn? Það er bara á fyrstu síðu, bara hérna á tekjurnar. Næsta, hérna. Já, ég gat ekki áðan styrkina sem við fengum í Kólunsbrúna og skógarfangið.
4 milljónir í Kólinsbrúna frá Framvinnsjóði landbúnaðarins og 1,5 frá sama aðila í skógarfang. Rekstrarhagnaðurinn, hann þá tilkominn vegna þessara styrkja? Að hluta til, já. Og líka gjöldin eru töluvert lægri. En svo þarna líka, þetta auglýsingar á móti Já, þetta blaðið. Já, þetta tekjur í auglýsingarnar á móti kostnaðinum. Já, það sem þannig að kostnaður við blaðið er þá óverulegur. Hann er óverulegur. Óverulegur, já. Já. Þú fletta aðeins. Það er nú alltaf nokkur þarna, skrifstofukostnaðurinn hún hækkar og það er fyrst og fremst vegna Kólinsbrúarinnar. Já, það er sérkvæðið. Ok, næsta. Þetta er nú bara vaxtatekjur og vaxtagjöld, það segir nú ekki mikið, Er eitthvað þarna? Það er bara þarna á undan þarna með kostnaðin á skrifstofinni, þarna þessar 4 milljónir þær þarna inni sem kostaði, þær inn í þessu. Já, þær inn í þessu. Farðu frekar á yfirlitið yfir, farðu aftar. Þarna, það er þessi kannski sem að, þarna sjáum við að kostnaður vegna Kólinsbrúarinnar er þarna aðkeypt sérfræðiþjónusta og 4,3. Þetta er raunverulega það sem að félagið er að leggja til Kólinsbrúarinnar. Fyrir utan alltaf... Við styrkum á móti þessu? Já, hann kemur okkur á móti þessu. Fundakostnaðurinn, hann lækkar verulega vegna þess að það voru bara ekki fundir og ráðstöfn og námskeiðs. Kostnaður, hann lækkar einnig líka vegna þess að það voru ekki ráðstöfnir og annað. Ok. Auglýsingakostnaðurinn var svo mikið hærri. Já. Miðað við það sem var í fyrra. Já, já. Þetta er reyndar ekki háar upphæðir, við minnir að þetta hafi verið einhverjir. Mjög kannski aðeins bætt inn í það að við auglýsum alltaf á jólakveðjur og svoleiðis á RÚV og Rás 1. Og svo erum við með litlar auglýsingar í hitt blað og annað. Styrktar auglýsingar, styrktar línur eða eitthvað þannig. Akkurat, þetta er einmitt það. Garðyrkjublaðið við nemendur í Garðyrkjuskólanum Reykjavík, Reykjavík segi. Við auglýstum það í því blaði og svona. Nei, þetta er ekki mikið, en þetta bara er tölulega hækkuð frá því. Já, það er alveg rétt. 19 og jafnvel 18. Ég hef kannski átt að taka það fram strax að þegar við færðum bókhaldið yfir til Gylfa, þá náttúrulega, hann bókar ekki alveg eins, þannig að það er ekki alveg sambærilega tölur. Ég átt að byrja á þessu fyrir ekki. En þetta er samt sambærilega tölur allt saman. Þessi leið? Já. Hvað vilt þú segja eitthvað? Ég ætla bara aðeins út af blaðinu, af því að svo mér átti sig að því að við borguðum vel lítið með því, en hins vegar mun minna heldur við hefðum þurft vegna þess að við sömdum við límtré að það tók allan kostnaðinn á sig og vaskaði allt fyrir okkur. Þannig að við þurftum ekki borga verskinn sem við getum ekki tekið tilbaka náttúrulega við félagið. En núna lékum við þetta aftur og þá var það Kolefnisbrúin sem gaf út blaðið fyrir okkur núna. Þannig að skatturinn kemur tilbaka. Þannig að bara svona skiljið hvernig við vorum að reyna að ná þessu tilbaka eins hægt og hægt var. Við vorum að reyna að leika okkur á skattin. Þetta er allt löglegt, þannig að þetta er besta mál. En það ekki fleiri sem að vilja... Björn, Björnsson.
ágæti fundarstjóri, góðir fundargestir. Jói Gísli beindi aðeins orðum sínum til mín áðan út af Treprox og ég sé ágætt að taka það bara undir skýrslunni. Í nokkrum orðum Treprox tilkomið þannig að þegar ég vann fyrir LSE þá vann ég mikið með skógareigendum á Norðurlöndum og naut þess að fá alls konar svona hugboð hvernig við getum gert ýmislegt með að kynnast þeim og fá upplýsingar og ég var svo heppinn að sitja við hliðina á einni mjög öflugri sænskri konu sem vann fyrir skógareigendur part úr degi í rútuferð út í skóg og hún fór, ég sagði hvað ert þú að gera og hún sagði mér það. Hún vann að því að fá smá styrk frá Evrópusambandinu sem voru 3 milljarðar íslenskar krónur til þess að fá skógareigendur í Svíþjóð að hugsa meira skóginn sem fyrirtæki. Fá skógareigendur að hugsa skógurinn minn gefur arð ef að hugsa rétt hann og ég hlustaði með aðdáun á það sem hún var að segja við mig og síðan hélt þessi rökræði áfram í rútunni og endaði þannig að ég sagði má ég tala við þig seinna þetta og það fór þannig að við Björgvin Eggertsson fórum út og hittum hana og Svíarnir gáfu LSE heimild til þess að setja allt yfir íslensku sem að þau hafa gert. Við sóttum styrk til Evrópusambandsins og fengum. Því miður var LSE mátti ekki vera leiðandi í þessu vegna þess að velta LSE var ekki nægilega mikið þannig að Landbúnaðarháskólinn kom inn í þetta með okkur. Danski Landbúnaðarháskólinn líka og síðan skógareigendur í Svíþjóð. Þetta verkefni Kraftmiklir skógar fóru í gegn með stórum plús, fekk mjög háa skorun hjá menntaáætlun Evrópusambandsins og það háa skorun að þeir hafa verið að óska eftir nýrri hugmynd nýtt verkefni á Íslandi. Fyrir 2 árum síðan fundaði ég með Rannís og sagði að það komin ný hugmynd að verkefni á Íslandi að það að fá fólk í skógrækt á Íslandi sem komið á saugina aðeins fyrir að skapa verðmæti úr skógum á Íslandi að fá það fólk til að setjast á námsbekk og þar að búa til bækur og allt mögulegt í kringum þennan hóp. Við sóttum háa styrk til þess að vonast til að fá kannski helminginn en við fengum upp á krónu þá upphæð sem við sóttum Eins og áður Landbúnaðarháskólinn sem leiðir þetta verkefni en við innan skógageirans komum að því á margan hátt. Skógabændur sem komnir á saugina, þeir komnir á námskeið. Það búið að þýða sænska bók sem að finna á netinu, frábær bók gæðamál í timbri. Og ég mæli með þessari bók. Það verið að búa til námsefni sem á að dreifa vonandi út til annarra skógareigenda og þetta verkefni margslungið. Ég kominn á hliðarlínuna þar sem ég hættur að vinna á Gurri eina sanna. Hún raunverulega tekið við verkefninu og leiðir það en skógarbændur og skógareigendur verða áfram inn í þessu verkefni í smærri verkefnum. Annars sem ég vil nefna hérna vegna þess að LSE á hlutað að því að hér á Íslandi búið að gera brunavarnar áætlanir sem hægt að finna á netinu undir gróðurelda.is og það engin afsökun fyrir nokkurn einasta skógarbóndi á Íslandi að vera ekki búinn að gera brunavarnar áætlun fyrir sinn skóg. Gróðurelda.is, það leiðbeiningar, það teikningar nákvæmlega hvernig á að gera, það þarf enga sérfræðinga í þetta.
Þannig að skógarbændur á Íslandi hafa engar afsökunar ef þeir eru ekki búnir að gera einfalda brunavarnaáætlun fyrir sig. Því miður hafa skógarbændafélögin ekki verið nógu duglega að kalla til að hafa námskeið, mættu vera duglegri, en í ástandi eins og dag í þjóðfélaginu að við höfum bara enga afsökun eða kviknar í hjá okkur að við höfum ekki allavega það bestu aðstæður til þess að slökkva gróðurelda og annað. Og ég vil bara minna á þetta hér þegar ég horfi út gluggana og sé sól í heiði og allt þurrt. Þannig að látum boð út ganga, gróðurelda.is, LSA á stóran hluta, það varð að veruleika og þetta verkefni fór alla leið og var klárað. Því miður það ekki mikið í umræðunni í fjölmiðlum en það inn á heimasíðunni ágætis bók, fína leiðbeiningar og teikningar á hvernig á að gera þetta og afsökunin ekki til að vera ekki búin nú þegar að búa til einfalda brunavarnaáætlun. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Björn. Ef það ekki fleiri sem vilja ræða málin, þá tökum við bara næsta lið fyrir og þá komið að formanni Bændasamtakanna. Það var að greiða reyningana. Jú, það alveg rétt. Ég var að gera það. Já, ég ætlaði að taka kannski undir Já, Gunnar kemur upp og tekur peningar á. Já, en það mátti líka gera undir næsta lið sem undir afgreiðslu til það. En þá ætla ég að bera upp reikninga félagsins sem voru búið að kynna og eru aðgengilegir væntanlega, velgera. Einhverjir sem eða þeir sem samþykkja reikningarnir gefur merki. Hér. Einhverjum mótliðum. Engin atkvæði gegn þeim og þeir taldir samþykktir. Þá komið að formanni gjöra svo vel. Fundarstjóri ágætu fundamenn, takk fyrir að bjóða mér á ársfund. Það var nú á ársfundi, held að sé, hvað var það, 2019 í Hjarðarskógi. Þá hefur ég sennilega bara verið formaður Sambands garðyrkjubænda. Sem var nú mjög ánægjuleg samkoma og var gaman að hitta ykkur þá. En ég tek undir mig Jóa, þetta hefur verið margt slungið ár og flókið og við hefðum gjarnan viljað hitta fólk svona á vettvangi til þess að kynna allt þetta kerfisbreytingamál Bændasamtakanna. En á búnaðarþingi 2020 í raun og veru samþykkt að innheimta veltutengt gjald í landbúnaði og þar geta bændur orðið beinir aðilar að Bændasamtökum Íslands með samþykkta breytingunum þá. Þetta þurfti ekkert endilega að vera í einhverju búgreinafélagi eða einhverju öðru eða búnaðarsambandi. Og heildartillagan breytingar á félagskerfisfyrirkomulaginu fór ekkert í gegnum búnaðarþingi 2020 nema bara hluta og stjórn Bændasamtakanna var falið að útfæra nánari breytingar og leggja fyrir búnaðarþing 2021. Okkur dreymdi náttúrulega að strax þarna á vordögum þegar við tökum við nýja stjórn Bændasamtakanna í marsmánuði 2020 að fara að undirbúa félagskerfisbreytingarnar og fara ríðandi héruð. En það náttúrulega bara lokaði öllum samkomum og öllu slíku og okkar langstæðsta vinna innan Bændasamtakanna snýrist það að bregðast við þessari veiru, leiðbeiningu undir bænda hvernig þeir gætu tekið við gestum heim og bú og hvernig þetta safna mjólk og hvernig sæðingar átt að fara fram og allt þar fram eftir götum. Þannig að það var alveg ótrúleg vinna og
þá svolítið upplifði ég allavega sem formaður að allir sem að voru að vinna fyrir bændasamfélagið, það var alveg sama hvaða framkvæmdastjóri það var, hvort svo sem að það var skógabænda eða Landssambands skógabænda eða garðyrkjubænda eða hver sem það tóku allir þátt í þessu ágæta verkefni að liðsinna bændum á COVID-tímum. Og maður upplifði svolítið sko á þeim tíma styrk þessara starfsmanna sem við höfum innan bændasamtakana og í samfélaginu. Ég fór að velta fyrir mér sko ef maður fengi nú að ráða yfir öllu þessu fólki dagstaglega hvað þau var að gera, þá held ég að við myndum ná miklu meiri árangur heldur en við erum að gera í dag. Við erum til dæmis með sko nokkra framkvæmdastjóra sem að telja félaga í félagunum, svo bændasamtökin líka að telja sömu félagana, svo annar félag að telja félagana og bændasamtökin eru líka að telja þá félaga líka og svo að vera að senda þeim greiðsluseðla tvískipta, bændasamtökin annars vegar, búgreinafélagin hins vegar og svo erum við í einhverju sko uppgjöri einu sinni á ári eins og við stöndum frammi hér með innheimtu félagsgjalda og utanumhaldum það og allt þetta. Og þetta er alveg ótrúlegu tími hjá vinnandi fólki sem fer í svona vinn. Þannig að ég sé nú svona stærsta beauty í þessu að samræma alla þessa handavinnu. Það var nú aðeins komið inn á áðan umsagnir mál sem að rata inn á borð bændasamtakana og búgreinafélagana frá hinu háa Alþingi það hvort við viljum hafa skoðanir á okkur málum. Við hefum nú reynt að nýta okkur það að leita til þeirra sem eru sérfræðingar á hverju sviði fyrir sig, að benda okkur á hvað má betur fara í þessum umsögnum öllu saman. En síðan eru náttúrulega lögfræðingar og aðri starfsmenn innan bændasamtakana sem enda á að skrifa þetta allt saman. En ég held að það væri og verður gríðarlegur styrkur bændasamtakana að vera með svona teymi þar sem að þessi málefni verða bara afgreidd. Ég held að í síðustu viku þurftum við að skila 6 umsögnum, ég held að séu ykkur 8 umsögnum fyrir þinginu núna sem að þarf að vinna. Þannig að þetta er alveg endalaust og þetta er náttúrulega alveg vest núna á loka metrum þingsins, þar sem á að reyna að redda öllu fyrir horn. Menn hlaupa alveg inn eins og hamstrar á hjóli að reyna að redda þessu öllu saman. En þetta er svona í mínum huga gríðarlega mikilvægt að gangi. En í öllu þessu félagskerfi og þegar væntanlega við fengið send öll gögnin sem voru lögð fyrir búnaðarþingi núna síðast 22. og 3. mars. Og það eru ansi margar blaðsíður breytingum og samþykktum ef þetta verður óbreytt, ef þetta hugsanlega breytist og allt þar fram eftir götum og ég ætla nú ekki að þreyta fundin með því að fara yfir það allt saman. En ég vildi svona, ég átti náttúrulega að bera kveðjur frá framkvæmdastjóra bændasamtakana, Vigdísi Häsler, hún ætlaði nú að vera með okkur hér í dag en það kom nú upp á hjá henni eitthvað persónulegt þannig að hún baði fyrir kæra kveðjur. En ég var nú spurður að því að ég tæki bara einhverja stelpu úr Garðabænum og gerði hana framkvæmdastjóra bændasamtakana. Ekki hundsveit á landbúnaði, ég held að það sé bara okkur hollt. Hún spyr ótrúlega skrýtna spurninga. Ekki bara að því að þetta hefur verið svona alltaf. Þess vegna er þetta svona sem er náttúrulega dálítið skrýtið. En þetta er nú kannski það sem við erum svona að horfa til, sko, hvert erum við að stefna með bændasamtökunum og sameina þetta. Í fyrsta lagi erum við að reyna að samræma og sameina þessa starfskrafta sem við höfum í öllum þessu frábæru starfsmunni sem við höfum yfir að ráða og þar er engin undanskilinn og ekki einu sinni Hlynur. Þannig að svo það sé sagt. Því að sko Hlynur er sko miklu betri í mörgu öðru heldur en að vera að telja félagsmenn og senda út greiðsluseðla sko. Á þess að ég sé eitthvað að gera lítið úr þínlinum. En hann myndi nýtast okkur miklu betur í önnur verkefni. Nú, við þurfum einhvern veginn, í mínum huga þurfum við að styrkja Bændasamtök Íslands
á þessum pólitíska vettvangi hagsmunagæslu íslenskra bænda og alveg sama hvað við gerum, hvort svo sem við erum skógarbændur, grænmetisbændur, sauðfjárbændur eða hvað sem er. Ég var nú tiltölulega stoltur af því þegar að seðlabankastjórinn sagði að samfélagið verið stjórnað hagsmunasamtökum, bændasamtökum og einhverjum fleiri samtökum. Ég gleymdi þó allavega ekki bændasamtökum. Þannig að einhvers staðar höfum við áhrif. Og ég held að við þurfum líka að vera svolítið leiðandi afl í upplýstri umræðu landbúnað. Við erum svona, ég sagði nú bara fyrir svona 2 mánuði síðan, ég sagði, heyrðu, nú hættum við að vera alltaf í andsvari við öllum áróðusgreinum gagnvart íslensku landbúnaði. Nú förum við bara að tala hvað við gerum vel og í hverju við erum góð, af hverju við erum íslenska landbúnað og nauðsynst þess að íslensku landbúnaði sé starfræktur í Íslandi. Jói vitnaði nú í Björn Bjarnason hérna áðan. Það er mjög athyglisverð lesning að lesa drög að landbúnaðarstefnu sem er á heimasíðu sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytisins. Því að þar kemur fram að kolefnisjöfnun eða kolefnisspor íslensku þjóðarinnar verður ekki gert nema í samtali við bændur. Þar er bara gull-lína í mínum huga það að nýta íslenska landbúnað til þess að kolefnisjafna íslenskar afurðir, sem hvort það er í iðnaði eða einhverju öðru. Og þar höfum við gríðarlega mikið verk að vinna. En í þessari sameiningu, það sem að ég hef heyrt svona auðvitað gagnrýna menn félagsgjaldi, margir segja að 18.000 sé allt of hátt sem lágmarksgjald og þá segja menn, er 18.000 sem félag í bændasamtökunum ekki meira virði heldur en 80.000 krónur. Og svo segja menn í þakinu hins vegar, sem að menn eiga að greiða 3 milljónir, þá segja menn, er það of hátt? Svo segja menn líka, það á ekki að vera neitt þak, þannig að það menn eiga bara að borga af heildarveltu upp á 2 milljarða og þá ertu kannski að fara að tala hvað, 12 milljónir í félagsgjaldi bændasamtakana. Ég held að við þurfum líka að horfa til þess að svoleiðis eining myndi nú örugglega bara hringja niður á skrifstofu og segja, bíddu, hvar er starfsmaðurinn minn? Þannig að við þurfum líka að horfa svolítið til þess að reyna að þétta þetta saman þannig að við getum sinnt öllum og það er enginn sem á eitthvað innan bændasamtakana. Heldur þurfum við bara að tala fyrir íslenska landbúnað í heild sinni. Ég hef líka verið spurður að því, bíddu, og hvað ætlið þið að gera í þessari sameiningu varðandi grasrótarstarfið? Við ætlum ekkert að slá grasrótarstarfið af, Ég kem úr sambandi garðyrkjubænda og í sambandi garðyrkjubænda eru kartöfluframleiðendur. Þeir eru bara að hittast og tala kartöflur. Þeir nenni ekki að koma á aðalfund sambands garðyrkjubænda og hlusta á tómata eða því þeir hafa bara áhuga á kartöflum. Þannig að ég segi bara grasrótarstarfið verður að vera við lýði þannig að menn geti talað það sem skiptir máli í grasrótinni. Það er rósa, það er með þess að framleiðendur rósa innan garðyrkjubænda. Þeir hittast bara að tala rósir, svo er til dalíuklúbbur og eitthvað fleira. Þannig að ég ætla ekki að fara að skipta mér af því. Ég held að það sem við þurfum að gera með þessu kerfi, við þurfum að þétta raðir bænda í einni heild. Þegar ríkið það segir ítrekað við okkur, já, ræður bændur, það þýðir ekki neitt, þetta er svo sundraður hóp, þeir geta allir komið fram með eina línu. Jú, við verðum að þétta raðirna sem bændur og verðum að fara að tala sem bændur í heild sinni og þá ætlum við að hafa alla hagsmunum undir og ekki gleyma neinu. Þannig að þetta er nú svona okkar draumsýn með þessari sameiningu og ég segi bara skógarbændur er bara deildin af bændasamtakana sem talar þessi hagsmunamál sem að snúa að skógrækt og skóg. Og frábært framtak þetta með gróðureldana, Björn, ég bý nú í þannig samfélagi að ég velti fyrir mér að það myndi nú kveikna í þarna við Sogið í sterkri norðaustanátt þá færi nú sennilega fasteignar þarna fyrir svona 20 milljarða á einum ettumiti eins og staðan er í dag. Þannig þetta er bara grafalvarlegt mál. Ég sem fyrrverandi oddviti í þessu ágæta samfélagi
höfðu miklar áhyggjur af þessu, hvort við ættum að fara að ryðja niður einhvert belti til þess að slíta þetta í sundur eða hvernig menn myndu gera þetta. Þegar við erum alltaf svo einföld í hugsun, sko, við segjum að ja, nei, þetta gerist aldrei á Íslandi, sko. En það sem hefur aldrei gerst, það gerist alltaf aftur, sagði maður. En nú aftur held ég, sko, í hagsmunagæslunni og baráttunni, eins og Jói var að nefna varðandi skipulagsmálin, þá held ég að þetta sé bara stór mál. Þetta er eitthvað sem við verðum að fara að taka upp. Og í aðdraganda kosninga núna í haust, þá eru komnir fram ýmsir frasar í pólitíkinni, þeir sem eru alltaf að fara að gefa kost á sér núna í pólitíkinni á haustum. Þeir eru með, sko, kolefnisjöfnun, sótspor og græna lausnir. Svo maður spyrir þetta fólk að því, býtu, og hvað ætlaði að gera því? Já, bara græna lausnir. Ok, og hvað er þetta sótspor? Já, við þurfum bara að minnka það. Ok, og hvernig ætlaðu að gera það? Það bara að flytja meir inn. Já, ok, frábært. Sko, þessi umræða, hún er ásóttan, sko, víðáttu vitlausum götum. Við þurfum sem bændasamfélag, þurfum bara núna í aðdraganda kosninganna að segja hvað eru græna lausnir í íslensku landbúnaði, hvað er kolefnisspor íslensks landbúnaðar og hvernig ætlum við að bregðast við því og hvernig ætlum við að hafa mótvægi við þessi kolefnisspor. Já, við ætlum að róta ofan í alla skurði, já, einmitt, og hvað svo? Já, það eru græna lausnir, frábært. Þetta er svo sko, útópískt, ég skil þetta ekki. En þetta er það sem að fólk er að presentera gagnvart kjósendum. Og menn eru bara algjörlega blautir á bak við eyrun og segja, já, frábært að kjósa þennan sem er með grænu lausnirnar. Gott og vel. En við þurfum þá að útskýra hvernig við ætlum að leysa þessa grænu lausnir í aðdraganda kosninganna. Því að þetta skiptir bara gríðarlega miklu máli fyrir íslenska landbúnað. Og svo ef við finnum á neðsta dálkinn hann á menntun og fræðsla til í landbúnaði, þá gæti ég tala henni sennilega í viku baráttu mína í Landbúnaðarháskólann á Hvanneyri. Ég ætla ekki að þreyta ykkur með því. Ég veit ekki á hvaða vegferð hann er og það er bara grafalvarlegt mál ef að staða landbúnaðarins er orðið þannig að menn vilja helst ekki vita af þessari ágætu stofnun. Það er bara grátlegt. En það er eilífðarbarátta og Björn hefur nú verið betri en enginn í þessari ágætu baráttu. En við erum búin að vera að berjast í 2 ár núna verðandi í Garðyrkjuskólanum á Reykjum og það er enn þann dag í dag allt í skrúfunni, svo það sé bara sagt. Ég held núna, núna er á fjárlögum að næsta ári 75 milljónir sem að fara að loftslagspeningum sem er skilgreindar í fjárlögum ríkisins. Það fara 75 milljónir í atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti á næsta ári og það er einna mest að stærstu hluta í landbúnað. Við þurfum öll saman að ná í stærsta sneið af þessari 75 milljónum kökum. Og hvernig gerum við það? Ég held að við þurfum núna í framhaldinu að stíga verulega fast í jarðar í skilgreiningu og kolefnisbrúnni. Hvaða tækifæri liggja þar? Hvernig getum við látið þetta raungerast? Við höfum rætt þetta við umhverfisráðherra núna og við ætluðum nú að fá hann til þess að greiða verkefnisstjóra í 3 ár. Hann var nú ekki alveg nógu að leiði tamur en hann er farin að prúta og segir, get ég hugsanlega að borga helminginn af þessu? Og ef við náum þangað, þá erum við kannski á réttri leið. Eins og Jói kom inn á áðan að þá eru búgreinarnar sem eru með búvörusamninga við ráðuneytið, garðyrkjan, sauðféð og nautgripir með skilgreinda fjármuni í kolefnisbindingu búgreinanna. Og þar eigum við að sækja restina á móti framlagi mumma ef að það raungerist. Þannig að við þurfum bara að vinna í því núna næstu dag, Finnur, og bara hlaupa hraðar. Eða hraðar. Svona er nú kerfið. Búnaðarþing er aðstæða stofnunin, það verða 63 fulltrúar á búnaðarþingi
sem að kýs 7 manna stjórn, sem að ræður sér framkvæmdastjóra, og svo sé ég fyrir mér skrifstofu bændasamtakana sem að fer með öll þessi sameiginlegu málefni, fjármál, félagsmál, markaðsmál, almannatengsl, útgáfumál, lögfræði, þjónustu, hagtölusöfnun. Það eitt af því sem hefur verið alveg svakalegt eftir að ég tók við, að við höfum í raun og veru ekki það sem við getum lagt hendi á og sagt það markmið í búvörusamningum þegar markmið að bæta hag bænda. Og ég segi bara í hagtölum, þá þurfum við bara að segja ríkisvaldið skrifað undir svona samning og hagur bænda hefur ekkert lagast. Hvernig ætlum við að gera það? Og það bara hallar bara helvíti á. Þannig við erum að safna þessu saman núna og svona þurfum við að ræða við ríkisvaldið. Við getum ekki sagt, já, það alveg djöfulegt afurðaverðið. Ok, það lágt? Við bara fáum ekki nóg. Veitu, hvað nóg? Við þurfum allavega meira. Þetta eru ömuleg rök. Enda líka ríkisvaldið bara hlæra á okkur og segja, og hvað ætlaði að gera? Ég veit það ekki. Þetta eitthvað sem við verðum að laga. Og nákvæmlega sama í þessu kolefnisbindingu á grundvelli skógræktar. Hvað ætlum við að binda mikið? Böns. Og hvað böns mikið? Það alveg hellingur. Þetta alveg rosalegt. Þannig við þurfum bara núna einhenda okkur í þetta verkefni og segja við ætlum að binda svona mikið á svona löngu tíma og það kostar þetta. Þetta skilur ríkið, en ekki böns eða helling. Og síðan verða deildir búgreina og þær mega að vera jafnmargar eins og mönnum listir. Ég sé svolítið fyrir mér að nautgripabændur verði ekkert allir endalaust í sömu deildinni. Ég hugsa að þeir skiptist fljótlega upp í 2 deildir. Það verður mjólk annars vegar og kjöt hins vegar. Því að það gríðarlegur munur á orðið í dag með þess að framþróun í erðavísum í kúm og allt þetta. Menn eru bara orðnir sérfræðingar að búa til alvöru kjöt og kemur bara ekkert við hvað þeir að gera þannig þessi mjólkurgallar og gellingar. Við þurfum að draga RML nær okkur heldur en við höfum í dag, því að innan RML eigum við alveg fullt af sérfræðingum sem við getum nýtt okkur miklu meira heldur en við erum að gera í dag. Og það ætti eiginlega að vera svona þvert yfir ráðgjöfin, yfir á deildir búgreina og yfir á skrifstofuna. Og síðan eru aðildarfélög innan BÍ sem eru þvert á búgreinana líka. Það eru sjálfsagt búnaðarsamböndin út allt land. Og síðan beint frá bíli, því að þeir eru ekki tengdir neinni sérstakri búgrein. Ungi bændur, þeir eru vist mjög víða, þó okkur vanti gjarnan fleiri. Og einhvern veginn þurfum við að efla nýliðun í íslensku landbúnaði. Svo vor sem svona hagsmunasamtök lífrænna bænda og lífrænir bændur þurfa að verða fleiri og þeir þurfa að vera í öllum greinum. Og þannig þurfum við að láta þetta spila saman. Aðildarfélög BÍ fá þarna 9 atkvæði búnaðingi. Búgreinadeildirnar ráða síðan restinni upp í 63. Þannig þetta hugsað. Eins og þetta uppbyggt í dag að þá eiga búnaðarsamböndin 53% atkvæði á búnaðingi. Það búnaðarsamböndin sem að ráða bændasamtökunum í dag, sem dálítið skrítið. Það náttúrulega auðvitað bara svona fortíð sem við verum að dragast með og höfum ekki haft dugu í okkur til þess að breyta. En auðvitað eru bændur innan búnaðarsambandana, ég ekki að gera athugasemdir við það. En þetta dálítið sérstakt að þú þarf að kjósa þig fulltrúa inn á búnaðarsambandþing sem að kýs síðan fulltrúa á búnaðarþing. Þannig að það beinir aðilar, bænda beint inn á búnaðarþing dálítið langsótt. En þetta bara verk að vinna og eins og ég segi, ég held að tækifærin séu miklu fleiri heldur en við gerum okkur grein fyrir. Og enn og aftur, ég ekki á því að við ætlum að fara að stúta öllu grasrótastarfi
sveitarstjórinn hjá mér sagði, Gunnar, ætlar að leggja niður búnaðarfélagið í Grímsnesinu? Nei, ég er þannig aukst að geta leikt með tætara, sko. Við erum ekki að fara að breyta því. Þegar menn eru búin að teikna upp alls konar myndir sem að, sko, það er eins og ég ætla að fara að loka öllu, sko. Ég er ekkert þar. Ég vil bara efla starfið og fá að koma á fleiri svona fundi þegar við fáum að hittast. Af því að hérna fáum við allavega tilfinningur fyrir því hvað fólk er að gera. Við fáum litlar upplýsingar af það nema bara í gegnum hlíðin á Hagatorginu, sko, ef við förum ekki neitt. Þannig að ég sé fyrir mér síðan búgreina deildarþing haldið svona 3-4 vikum aðdraganda búnaðarþings, þar sem að búgreina deildirnar hittast bara allar á, ég veit ekki hvar, Háskólanum í Reykjavík eða á Akureyri eða eitthvað staðar. Þeir funda fyrir daginn sín málefni, svo er þið kannski og sendi inn ályktanir til búnaðarþings og svo er bara árshátíð kvöldi með svona 600-800 bændum, bara kúabændum, skóabændum, grænmetisframleiðendum og öllu saman. Ég kem úr sko björgunarsveitakeiranum og þegar að landsþing Landsbjargar við saminuðum sko Slysavarnafélagið og Landsbjörg 99 og þá höfðum við einmitt þá höfðu svona minni einingar áhyggjur af því að það myndi allt leggjast af að þetta er svo stórt og þungt apparat. Hvað er kvennadeildirnar og slysódeildirnar og flugbjörgunarsveitirnar og hjálparsveitirnar. Þetta breytist ekki neitt. Það eldist frekar neitt og í dag eru bara allir í Slysavarnafélaginu og Landsbjörg. Það mæta allir á landsþing Landsbjargar sem er haldið annað hvert ár og það er svona 800 manna samkoma og þetta er bara hobby hjá fólki. Þetta er bara lífstíl. Og ég segi bara, af hverju get ekki bændur hist og einni almennilegri árshátíð bara 1500 manns og Páll Óskar á sviðinu og allir kátum. Þetta er eitthvað sem við verðum að efla því að það verður að vera gaman að því að vera til. Þannig að þetta er nú svona í mínum huga það sem er verið að vinna akkurat í dag er í raun og veru starfsáætlun stjórnar, viðburðaráætlun, stefna stjórnar, hlutverk framkvæmdastjóra og áherslur á verkefni á sviðum. Þetta hefur verið svolítið og auðvitað erum við svolítið að reyna að teikna þetta raungirist allt núna 10. júní og taki gildi 1. júlí. Þannig við getum farið að vinna þetta strax á haustdögum en undirbúningurinn er þegar hafinn. Svo sé ég fyrir mér á búnaðarþingi og fer á næstu. Á búnaðarþingi tökum við frá búgreinadeildunum þær ályktanir sem koma og setjum það inn í stefnu bændasamtaka. Og stefna bændasamtakana verður rædd á búnaðarþingi. Ekki eyðingur minka og refa eða gæsir og álftir eða kall í túnum eða láta golsa fór í fyrsta flokk eða annar flokk eða eitthvað. Það er ekki það sem við ræðum á búnaðarþingi. Við eigum að leggja stefnu fyrir bændasamtökin sem heild, hvert við viljum fara, hvernig við ætlum að fara þangað, þannig að það skilji það allir eins. Þá getum við farið með stefnuna til starfsmann og sagt, þetta er það sem við þurfum að vinna fram að næsta búnaðarþingi. Öll þessi málefni. Og þetta á að ræða búnaðarþingi. Við erum að ræða stefnu bændasamtakanna, stefnu okkar í því hvernig við ætlum að ná árangri í endurskoðun og búvörusamningum og hvernig ætlum við að skilgreina okkur í loftslagsmálum. Þetta eru stóru málin. Hitt er algjört aukaatriði í mínum huga. En það er nauðsynlegt að ræða það á þessum búgreinadeildarþingum, þar sem að þetta skiptir kannski meira máli, kall í túnum, girðingatjón og allt það. En á búnaðarþingi eigum við að ræða hvert við erum að fara og hvernig við ætlum að komast okkar. Það er svona, og síðan á náttúrulega búnaðarþingið að endurspeglast á málefnalegum umræðum landbúnaðarmál og við þurfum að hafa bara panel með landbúnaðarráðherra, fjármálaráðherra og umhverfisráðherra og spyrja bara hvernig komumst við með landbúnaðinn þangað sem við viljum fara. Þetta er svona í mínu viltustu draumum ef þetta verður að veruleika allt saman. En enn og aftur, þetta er
ögrandi verkefni og stefnumörkun bændasamtakanna verður bara meginmarkmið og leiðarljós hlutverk samtakanna, undirmarkmið og leiði, traustu grundvöllur, fræðsla, forgangur, fæðuöryggi. Nú er allt í einu komið fæðu sjálfstæði, það er ykkur að presentera það. Við þurfum að efla fæðu sjálfstæði íslenska þjóðar. Hvað er það, sko? Við þurfum að segja fólki hvert við erum að fara, þannig að það búi ekki til svona gífuryrði sem enginn skilur. Takk fyrir það. Já, þakka þér fyrir, Gunnar. Einhverjar spurningar til hans? Agnes, hversu? Gunnar, takk fyrir flottan fyrirlestur. Við langar svo að vita að því í Félag skógareigenda þá ekki allir með lögbýli. Halló? Já. Í Félag skógareigenda þá ekki allir með lögbýli. Þetta svona minni skógabændur. Hvernig fer með þá? Hvar verða þeir staddir í þessu kerfi? Og það svo langar mig að vita hvort að þeir sem eru þessum grasrótum í hinum félögunum, eru þeir allir á lögbýli eða þetta svona fólk sem með svona 12-15 hektara og bara í skógabændur? Já, fleiri sem vilja ekki Björn. Já, takk fyrir Gunnar. Þú varst bara helviti góður, Það ég sagði einhvern tímann á fundi í vetur þar sem að Gunnar var að við þurfum predikara núna út í samfélagi á okkur til að predika það sem að koma, eða það sem að koma skal þegar við förum inn í bændasamtökin. Í vetur voru Sunnlendingar verulega hugsi yfir að við færum inn í bændasamtökin og óskuðum eftir að færa fram svokölluð SWOT-greining. Og ég verð að segja alveg svo að það hjálpaði mér mjög mikið þegar það var búið að fara í gegnum þessa SWOT-greiningu á kostum og göllum og þess að skógabændur fara inn í bændasamtökin og það verður að játast að fyrsti liðurinn sem eru kostir að það var svona vegur þyngst í þessari SWOT-greiningu og einn liður sem að stakk mig algjörlega í hjartast af og sagði það að við eigum að skoða þetta vel, það sem að stendur, skógrækt getur verið samnefnari alla búgreina. Ég held að við sem skógabændur við þurfum að hugsa þennan þátt, við getum verið samnefnari alla búgreina í gegnum kolefnisbindinguna. Það eru allir bændur á Íslandi sem að þurfa að kolefnisjafna sín bú, sína jarðir og þarna getum við komið sterkt inn. En það voru líka mjög veigamiklir punktar sem að koma inn í veikleika. Og það hin hliðin á þessu og mér finnst við ekki geta farið heim frá þessu fundi nema vera búin að ákveða hvernig við ætlum að fara sameinuð inn í bændasamtökin. Og ég sagði við Gunnar í morgun og get sagt það hér að bændasamtökin þurfa að koma inn í þessa vinnu með okkur og í þessari SWOT-greiningu stendur veikleikar. Mögulega mynda skjá, ég tek að fram þetta kom ekki frá mér. Það er margir punktar frá mér en þetta kom ekki frá mér. Mögulega mynda skjá milli skógabænda sem að hugsa stórt, atvinnuskógrækt og þeirra sem að hafa önnur markmið. Þetta finnst mér að vera stóra verkefni dagsins, að við förum ekki heim í dag, ég reikna með að þetta verður samþykkt að fara inn í bændasamtökin, við förum ekki heim nema við erum búin að sjá hvernig ætlum við að ná okkur öllum inn í bændasamtökin. Þessi litlu
eru líka mjög mikilvægir. Og ég vaknaði nú við það í morgun og fór seint í morgunmat að Jóhanna, kona minn, hún hélt klukkutíma ræðu við mér hvernig við gætum þetta. Margt sem hún sagði voru mjög góðir punktar. Og ég held að við eigum að ræða þetta, Gunnar, sem mikinn veikleika hjá okkur en við höfum búið til styrk úr því. Hvernig við förum að því, ég ekki með einhverja patentlausn hérna. Við ræddum við morgun einhvern veginn að tengja þetta. Það eru margar leiðir sem við getum farið, en mér finnst þessi litlu skipta okkur svo miklu máli. Og ef ég lengi nú fundin aðeins 1-2 mínútur, þá hef ég verið svolítið í sögustýringu við sjálfan mig og sagt Jói Gísla og fleirum. Við förum tilbaka til raunverulega 1992, 3, 4, 5. Ég bjó þá í Finnlandi og var í námi. Það kom hópur skógarbænda af Íslandi í heimsókn á öllum landshlutum. Þeir voru að tala það hvernig getum við sett á stað öfluga nytjaskógrækt á Íslandi. Austfirðingar voru komnir á stað og það voru þarna skógarbændur sem sögðu við að stofna landssamtök sem var síðan gert. Ég hef verið svo heppinn að taka móti mikið af skógareigendum sem koma frá Norðurlöndum og hef verið út í skógi hjá Siggujónu oft með heilu rúturnar og fólki segir hvernig fóruð að sem þjóð að setja á stað nytjaskógrækt. Og þá ég fyrst montinn að standa upp á þúfu og segja, ég get sagt ykkur það. Við ákváðum að stofna skógarbændafélög í öllum landshlutum og landssamtök skógareigenda þar sem við höfum haft nánast í 100% alla. Nánast í 100% alla sem hafa áhuga og að fara á stað í nytjaskógrækt, hvort sem eru litlir eða stórir. Og við erum búin að standa saman sem ein heild. Við höfum hist á hverju ári, skemmt okkur saman, aldrei með Pál Óskari en við höfum skemmt okkur saman og við höfum haft alveg ótrúlega öflugt afl á Íslandi sem heita Landssamtök skógareigenda. Ég vara okkur við ef við ætlum ekki standa sem ein heild áfram á landsvísu og hugsa hvernig ætlum við að mæta til leiks hjá bændasamtökunum sem ein heild. Við verðum hér inni að ljúka deginum í dag samhent í því að fara inn í þetta verkefni og ljúka því þannig að við ráðum bændasamtökunum. Nánast. Allavega hefur sterk áhrif það inni. Því miður eru fáir hérna í dag og ég ekki með skýringu á því af hverju. Ok, það COVID og einhverju sauðburði og einhverju gróðurseldu og annað. En okkur hefur ekki tekist út af COVID að fara út í grasrótina og ræða þetta stærsta mál sem við staðið frammi fyrir. Og þeir fáir sem ég hef heyrt í hafa örfáir skammað mig og sagt að þetta kom ekki til greina að við förum hann inn. En við höfum ekki getað rætt þetta út í grasrótinni. Við höfum ekki haft eina einustu nefnd út í grasrótinni til að ræða þetta stóra mál okkar. Kannski erum við að fá það svolítið í baki núna, hafa ekki á þessum COVID-tímum bara reynt að búa til einhverja starfshópa út í grasrótinni þannig að grasrótin hefði mætt hérna í dag og sagt við erum búin að vera að vinna að þessu og þessu og þetta styrkleikar og veikleikar. Vonandi þá skiljið hvað ég að fara, mér finnst þetta vera borðleggjandi, við erum að samþykkja að fara inn í bændasamtökin en svotgreiningin, hún gerir allavega fyrir mig að ég veit styrkleikarna sem eru mjög miklir en ég veit líka veikleikunum sem verkefni að vinna. Ég ekki segja bara takk fyrir.
Já, þakka þér fyrir Björn. Fleiri sem vilja tjá sig. Það var ekki Gunnar, já. Bergþór. Já, ég þakka Gunnari fyrir hans góða erindi og Birni vera á harinn. Bara takk fyrir þessa brýningu, Björn, en ég er kannski bara of værukær, en ég hef ekki óttast þetta. Og mér finnst það svolítið liggja líka í orðum Gunnars einmitt að búgreinafélögin eru eitt og grasrótin og ég sé bara LSC þar. En við þurfum líka, eins og Gunnar segir, við þurfum líka, sko, hvernig ætlum við að gera það? Þannig að ég ætla nú ekki að hafa þetta lengri, en ég held að við gerum þetta. Það er svo margt sem sameinar okkur, eins og bara aðra búgreinar. Hvað tölum við á árshátíðum? Við erum ekki kannski endilega, jú, erum að tala um stefnuna, en þar erum við að tala litlu vini okkar í skóginum og plöntunar og hvernig það er komið undan vetri og allt þetta. Þannig að, en ég tek undir með þér samt, að við þurfum við þurfum að setja okkur stefnu og við þurfum að muna eftir að standa saman og vinna í þessum málum. Og við erum kannski svolítið værukær líka núna í þessu COVID. Okkur finnst mörgum hverjum orðið svolítið þægilegt að geta bara hlusta á þetta heima. Ég þarf ekkert að fara að koma neitt á staðinn. En það eru margir líka orðnir hundlegir á því að hitta aldrei neitt og vera aldrei saman bara í spjallinu og svona. Þannig að við verðum að vera vakandi, en ég er mjög bjartsýn. Ég er mjög bjartsýn með þetta og mér fannst flott mitt hérna Glæran þar sem að, þú veist, hvað ræðum við á búnaðarþingi? Og hvar ræðum við svo hin málin? Mér finnst það er þetta sem við þurfum að bara passa upp á og við passum upp á okkur og bara bjarta framtíð fyrir okkur. Takk fyrir. Já, takk fyrir. Fleiri? Já. Já, takk fyrir þetta Gunnar. Ég sé nú alveg hverju ég átti von á þegar þú komst hérna, sko, en ég er alveg sammála því sem Björn var að segja hérna á. Við létum gera þessu sótgreiningu og það var margt jákvætt í hennu og margt sem kannski varasamt í þessu. En ég lít nú svolítið svona á þetta því að ég hef sagt áður, ég var einu sinni í keppnisíþróttum í boltagreinum og ef maður hefði gert svótgreiningu fyrir það lið, þá vissi maður af veikleikunum. Það var lélegur maður þarna í vörninni og annars þarna frammi sem maður ég myndi ekki gefa á, sko, þannig að ég myndi vita að hann myndi missa boltan. Þannig að ég lít svolítið á þessa för okkar núna í svona svipað og að vera í knattspyrnuliði sem með misgóða menn svona á kantinum og til hliðar og alls staðar. Þetta er svolítið, við verðum að fara og þora og taka á því þegar kemur að þessu og við þurfum að bakka upp þessa sem við vitum að ekki sterkir og það er bara ljóst að við þurfum að leggja á okkur til þess að ná fólkinu inn. Mér hefur verið það alveg ljóst frá byrjun að þetta er ekki sjálfgefinn hlutur að þegar þú fær greiðsluseðilinn núna inn lúguna í júlí að þú munir borga. Það er bara alls ekki sjálfgefið. Og það sem við höfum verið að ræða og kemur hérna fram og eftir er tillaga að fjármunum LSC sem liggja núna inni þessar hagnaður okkar og meðal þess peningar sem við erum að fara að nota, að þeim verði beint í það að fara í trúboðastarfið sem þú nefndir og reyna að ná fólkinu með okkur. Ég hef þá trú að það verði margir sem vilja vera í þessu liði þó að þeir viti að þessum lélegu varnarmönnum kannski fyrir aftan okkur og sóknarmönnum sem er ekki hérna alveg frambærilegir, sko. Þannig að ég trúi því að með bændasamtökunum þá náum við þessum árangri. Ég myndi reynda að telja það gott ef við næðum 70% af félögunum inn núna sem eru nú þegar, þá er ég býsna ánægður. Því að ég held að nákvæmlega sama blasir við hinum búgreinunum
og ég þekki nú til í mjólkurframleiðslunni. Þar bara ekkert sjálfgefið að allir ætla að vera í bændasamtökum. Vegna þess að það ekkert sem bannar þeim að þiggja beingreiðslur frá ríkinu á þess að vera í bændasamtökum. Og af hverju ætti ég ekki að spara mér sem stór mjólkurframleiðandi sem að þiggja allt upp í 40 milljónir frá ríkinu í beingreiðslur og jafnvel meira. Til þess að ég að borga félagsgjöld upp á 1 milljón. Ég fæ beingreiðslurnar mér alla til mín, hvað sem breytir ekki neinu. Þetta bara í umræðinni því miður þar. Og það ekkert sjálfgefur að þessi menn verði inn í þessu. En ég held að litlu bændurnir sem eru sauðfjárbændur, ég man ekki, ég held að séu 700 bændur sem að flokkast nánast eins og við skógarbændur. Sem mér fannst alveg rosalegt þegar ég heyrði það. Hvernig óskopunum lifa þessi bændur eiginlega. En ég held að þeir alltaf allir að vera með. Þannig að þetta ekki auðvelt í neinni grein. Og ég ekki eins og vissum að þessar greinar hafi gert svotgreiningu á sínum veikleikum og þannig að ég bara nokkuð stoltur af þessu svotgreiningu sem var gerð og þú átti stóra þátti líka og Linur og Hafliði gerði svo fyrir okkur fyrir rest á þess að tengja þetta okkur þannig að við værum ekki kannski svolítið blindir á allt sem væri í kringum okkur sko. Þannig að þetta svona, þetta bara barátta framundan að komast í gegnum þetta. Og ég hef bara aldrei verið hræddur við að fara í leik, ég hef alltaf að fara í leiki til þess að vinna á. Og ég veit af þessum veikleikum, en ég ætla samt að vinna, sko. Það bara þannig. Takk fyrir mig. Já, takk fyrir. Fyrir. Gunnar, vilt þú segja eitthvað svona í lokin? Ég að veita ansvar. Það sem byrja á þér, jú, þetta dálítið athyglisvert sko, bændur segja svolítið sko, hver hagur minn að vera í bændasamtökum. Þá segir ég, sko, í búvörulögum stendur að Bændasamtök Íslands fara með fyrirsvar gerð búvörusamninga. Punktur. Og Bændasamtök Íslands gera búvörusamninga sem kosta á fjárlögum á þessu ári 17.200 milljónir. Og það ekki hagsmunir bænda að það raungerist eða það aukaatriði? Ég bara svona svolítið hugsi. Og eins og nefnir, þetta geta menn bara sleppt í að vera í bændasamtökum og svo bara, bara einhver aðeins sem redda þessu fyrir mig og ég nýt góðs að því. Ég ræddi þetta við landbúnaðarráðherra hvort að við getum skilda þeir sem að vera í bændasamtökunum fengi búvörusamning en aðrir ekki. En það ekki tækt, sko. Þetta bara umhugsunarvert. Hvernig getur það ætlast til þess að einhverju aðrir greiði laun þeirra sem semja fyrir þína hönd og nýtir svo bara góðsæði og eitt á. Þetta bara galið. Samþykktir bændasamtakarnir sem samþykktar núna í júní, þær verða ekki meitlaðir í granít. Það algjörlega á hreinu. Við erum á einhverju vegferð sem við þurfum að þróa saman þannig að öllum líki. Þannig að svo að það sé nú bara sagt og enn og aftur varðandi sótgreiningar tækifæri, ógnanir og öllu þessu vígtugum, það eitthvað sem við þurfum að bara hugsa og gera það á hverju einasta ári og segja heyrðu, þetta ekki að virka og þetta virkar og við þurfum bara að hafa þetta einlega samtal það. Því að sko ég veit ekki af hverju ég hér sko, bara skil það ekki, ég hafa nóg annað að gera. En þetta bara hluti af veruleikanum og ögrandi verkefni að takast á við og enn og aftur, þá hef ég bara þessa sýn og ég hafði það þegar ég gaf kost á mér sem formaður bændasamtakanna. Bændasamtök Íslands voru algjörlega orðin vængstýrð, þau vissu ekkert hvort þau voru að koma eða að fara, þau vissu ekkert hvert þau átt að gera í framtíðinni, enda líka það ekki til neins stefna fyrir Bændasamtök Íslands sko. Þannig að við erum bara að skrifa hana núna hvernig við viljum sjá þetta til framtíðar. Og við þurfum bara að hafa ykkur öll með. Já, Björn, þú talaðir það var svo sem ekki minni en að beina spurningu.
leyti því að auðvitað eru, sko, ef þú gerir SWOT-greiningu þá finnst mér svona í mínum huga langstæðstu tækifærin í að þétta bændur í einu liði tala fyrir stefnu íslenskra bænda til lengri framtíðar. Og Agnes varðandi einstaklingar sem að búa ekki á lögbýlum, ég hef líka sagt, sko, geitfjárræktin segir þetta líka, við hefum bara 10 geitur, sko, og erum bara nánast í hobby, akkur eigum við að vera í bændasamtökum. Hrossabændur segja, heyrðu, ég á enga jörð, ég á bara hross, leigi bara land. Þannig að þetta eru alls konar flóra, það engin skilyrði að vera með lögbýli. Það ekki skilyrði. Við hefum meiri segja, sko, það eru meiri segja skilgreindir, sko, stuðningsaðila bænda sem eru bara einhverjir fyrrverandi þingmenn og ráðherrar, Guðni Ágústsson til dæmis. Hann greiðir félagsgjald í bændasamtökin. Svo að það sé nú sagt. Þannig að en við þurfum einhvern veginn að nálgast alla þessa flóru. Þess vegna sko, árgjaldið svona svakalega lágt. Þeir sem eru risastórir og velta milljarði, þessi að býtu, hvað ætlar að gera fyrir þann sem að borga 18.000 krónur? Það gera jafn mikið fyrir þann sem að ég að borga 3 milljónir eða. Og ég segi bara, þú sem að greiði 3 milljónir hefur langmestan hag í því að bændasamtökin beiti sér í pólitísku vettvangi og grundvelli tollamála, búvörusamninga og stuðning við bændur heilt yfir. Miklu meiri hagsmuni af því heldur en þennan sem að greiðir 18 skallinn, sko. Miklu meiri. Þetta var ekki samþykkt að 20 fyrirgjöf? Það var 18. Var 18. Og enda í 20. Já, það í tillögunni. Ég er svona klikkaður og ég var ekki alveg búinn að skruna yfir þetta nýjustu tölur Suðurkjördæmi. En þetta líka umræða, sko, hjá þessum stærri aðilum og segja bara. En ég segi líka, sko, bændasamtökin þurfa líka að vera svona bæði fyrir litla og stóra, eins og Björn að segja, sko, það eru áhugasamir sem að vilja njóta leiðbeininga þeirra stærri og ég minna þannig þróumst við nú til vaxtar og framtíðar. En auðvitað verður þetta ögrandi verkefni og ég minna við þurfum einhvern veginn að sanna okkur núna á þessu starfsári til búnaðarþings 2021 ef við ætlum að ná endurkjöri, en það svo sem ekki dörumt í því lífi, sko. Það nú jafnfall allt þessi pólitík eins og hún vika í pólitík mjög stuttutími. Þannig að ég bara enn og aftur bara takk fyrir málefnalega spurningar og umræður og ég held að þetta sé einhver vegferð sem við þurfum bara að vinna saman og ná árangri saman. Ég held að það sé mál. Takk. Takk fyrir. Þá held ég sér bara næst að taka fyrir næsta mál og ég meðal við sagði að við förum í mat korter yfir 12. Þannig að tala það við hótelið. En það sá tillögur lagðar fram. Hver sér það? Já. Ég bara kaða í fjöldar. Þú eru að koma hérna þá? Já. Vorum við ekki búin að ákveða það? Ég held að það hefur verið staðið til að leggja hérna fram tillögun að LSE gengi í bændasamtökin. Það hafi verið Við höfum bara taka það fyrir á meðan að formaðurinn hérna. Því að það sem á eftir kemur kannski líka skiptir máli þar. Og þarna segir tillagan sameiningu við Bændasamtök Íslands, aðalfundur Landssambands skógareigenda haldinn í Menntaskólanum Borgarbyggð í Borgarnesi. 15. maí 2021 leggur til að LSE sameinist Bændasamtök Íslands á slita LSE. Sameiningin tæki gildi 1. júlí 2021, nýja samþætti fyrir LSE með takmarkaða starfsemi liggja til grundvallar tillögunni ásamt fylgigögnum sem verða nýtt félagskerfi. Og þarna
fylgdi með sem lögfræðingur gerði fyrir okkur sem sagt, þetta félag sem skúffufélag, svona sem LSI verður geymt í. Þær fylgdu, ég þarf ekki að lesa þær allar upp, ég vona að þið hafið séð þær, það ekki? En Það er ekki hættulega að fara aðeins við það? jú, við getum rúllað þeim í gegn. Það er nú dálítið inn að töfla þessu. Já, sko, hver og ein frágangslagsvið. Já. Þetta sem sagt Þessi? Nei, þetta er annað. Það er ekki þetta alveg. Þetta er reynda mjög líkt þessu en þetta er ekki hún. Þá er ég að setja röng skjöld til loft. Já, það sýnist mér. Nei, ekki þetta. Nei. Nei, þetta er félagsgrein. Nei. Var hún ekki með í kakkan? Eitthvað ennþá niður. Býtu, en þetta efstaðan þeirra. Var það það sem opnaði á? Já, það var svona. Er það ekki þetta skell sem við erum að tala um? Nei, þetta er orðið búgreinafélag þarna. Hvað er það sem þetta? Þetta er raun og veru kannski eins og þetta lítur út þegar þið væru komin í búgreinafélagið. Í staðinn fyrir þarna, í raun og veru, já, þetta var, við vorum að skoða þetta varstu. Nei, er það ekki þetta? Þú sér þarna grænt þarna, eða fyrstu greinin. Já, en síðan annari grein er tilgangu búgreinafélag skógabænda. Já. Hvað var í þessu? Þetta er eiginlega alveg eins. Já. Þetta sé í staðinn fyrir búgreinafélagið, þetta er bara, já, það finnst mér líka. Þú átti þetta einhver staðlega nú? Já, Við vorum að sýsla með þetta hérna. Ertu ekki með bratara eða eitthvað núna? Nei, ekki þetta. Ég veit ekki hvort við þurfum að taka aftur annað lag. Þú voru að ég var alltaf að biðja þig þetta daginn, en þá sýndur mér alltaf hitt. Úps. Já, spilaðu allavega lag á meðan að finna þetta. Ég er stressað. Þetta eru sem sagt lögfræðingur Bændasamtakanna samdi þetta fyrir okkur, standi að þetta væri rétta meðferð á skúffufélaginu. En það þarf að, en stjórn búgreinadeildarinnar fer þá með stjórn í þessu félagi, þessu skúffufélagi líka. Þetta er hérna, eins og við tölum fyrst. Þá tölum við að eiga þetta félag ef að við fyndum okkur alls ekki inn í bændasamtökunum, þá getum við snúið tilbaka. Ég held nú að það sé nú hæfilegið að snúið tilbaka. Vegna þess að
margir skógarbændur sem í LSI í dag eru sauðfjárbændur, þeir eru kúabændur og svínarækt og garðyrkju og allt mögulegt. Þeir munu náttúrulega aldrei snúa aftur út úr bændasamtökunum vegna þess að þeir eru að borga sitt félagsgjald þar hvað sem Þannig að þeir munu alltaf vera í þessari búfjárhald í bændasamtökunum. Annað, ég sé ekki að það sé fært að hérna fyrir mann að snúa tilbaka. Ég held menn eigi líka bara ganga með það alveg hreint, bara fara hreint í það að við ætlum bara að fara inn og við ætlum að vinna þarna. Það bara, finnst mér vera alveg skýrt. Ef við erum að hugsa þessa leið, að ætlum að hanga þarna í 3 ár og fara svo aftur tilbaka, þá erum við ekki að fara inn á nokkru samfélagi. Og enginn mun trúa okkur heldur þarna inni, eða sérst hafa áhuga á okkur þarna inni eins og. En það viltu ekki bara rúlla þessu yfir og lofa okkur að lesa þetta. Ég fyrir ekki að lesa þetta fyrir ykkur, þið eru öll læs og skrifandi og allt, sko. Þannig að sjáu þið ekki það sem upp á það þið bara lofa þessu aðeins að rúlla. Hvað heitir þetta skjal? Frá byrjun kannski. Já, við getum byrjað. Þetta heitir það sem kom fyrst. Já. Það getur ekki verið þá að þetta hafi verið. Er þetta ekki inni? Ég greið ekki sett eftir. Það er ekki inni. Það er bara vitlaust. Ég sá bara þetta með... Já, með gula letri. Já. Þetta gildir, þetta er félagið eins og það lítur út þegar það fer inn, skúffufélagið sem það verður. Það fyrir það fyrst að það þurfum að ákveða að fara inn. Já, hvað ég? Það sem á stundi í það? Já. En það er bara dætt út, já ég er að segja þetta. Ég er að gera allt í beinni hérna. Já. Tilgrein sem fylgigögn þarna með, það er náttúrulega bara samþykkt í bændasamtökunum sem að ég held að sé nú að taka líka breytingum núna. Þannig að við erum ekki að fara að samþykkja þær. Þetta er fyrst og fremst tillagan sem við þurfum að samþykkja hvort við ætlum að fara inn eða ekki. En svona lítur skúffufélagið út ef við viljum sjá það. En þetta er eitthvað sem að náttúrulega líka menn þurfa að vinna þegar við erum búin að ákveða að fara inn. Við þurfum ekki að samþykkja þetta fyrir við fyrst þurfum að samþykkja tillöguna. Og ef við förum inn, þá lítur þetta svona út. Og svo er náttúrulega að búgreinadeildinni samþykkt þetta fyrir hana. Þær þurfa bara að vinnast fyrir næsta, þær þarf að leggja fyrir næsta aðalfund búgreinadeildarinnar. Þar koma þær til samþykktar. Svo ég reynir nú að koma þessu frá mér rétt, þetta er nú gengið stundum illa fyrir mig að finna alveg nákvæmlega leiðina í þessu, ég held ég spúr að finna hana. Hann þá haldinn í mars-apríl á næsta ári. Þá þurfum við að vera búin að smala inn eins mörgum fólki eins og við mögulega getum, alls staðar um all land. Og eins og ég sagði ykkur áðan, að það er nú meðal annars meiningin að við notum pening sem við eigum til þess að sitja saman boða greininga á þessu og jafnvel fá bændasamtökin með okkur í það ferðalag að funda í öllum landshornum og reyna að ná eins mörgu fólkinu á þá fundi eins og við mögulega getum til þess að samfæra þau að vera með okkur. Þannig að það verða allir að fara í trúboðastarfi núna á fullu.
Það gekk ráð fyrir að landshlutasamtökin gangi bara inn og breytt. Hvernig verður þá með greiðslur? Nú eru það að borga per lögbýli og svo per einstakling. Nú þurfum við, ef við finnum ekki bændasamtökin, þá þurfum við að borga per einstakling, óháð lögbýli. Nei, það er eitt gjald fyrir tvo. Já. En fyrir mæðgur? Það hlýtur að vera allt saman. Ef við förum nú, já, ok, ég var að fara út í kynjamálin líka. Það eru 2 einstaklingar, það er alveg sama hvaða kyni þeir eru þó. Já, nei, hvernig þetta er aðeins. Það er 2 einstaklingar, það geta verið óskyldir og hjálp og hvernig svo sem það er. Já, ég held að þú hlýtur að þurfa að tilgreina bara hverjir það eru. En ef það eru fleiri, ef það eru 5 mann sem standa að vegna þess að það getur per einstaklingur á að borga 20.000 krónur í bændasamtökin sem félagi. Og það er óháð. Það eru 2 atkvæði sem fylgja því. Fylgja því 2 atkvæði? Já. Ok. Þannig að, en svo er það, ef þú ert með EHF-félag, sko, þá er á EHF-félagi bara 1 atkvæði. Er það ekki rétt, Gunnar? Jú. Já. Tilgreina bara fulltrúa. Þá verður það að kjósa sér fulltrúa inn á búgreinadeildarfundi. Þú getur verið aukaaðilir, það geta allir verið aðilar að kemur fram. Já, það geta allir verið aðilar eða vilja, já. Þá þú bara borga lágmarksskatt. En hvernig verður með þá greiðslu til í félagi? Bara heimafélagi? Já. Við bara höldum okkar striki í þeim félögum og við erum bara eftir að ákveða raun og veru hvað verður árgjaldið þar. Heimafélögin bara eru náttúrulega bara sjálfstæð og enginn að leggja þau niður. Það eru náttúrulega misjöfn í dag. Já. Það fellir þá bara niður þetta sem að fer til. Já, þú meina gjaldið til LSE, það fellir niður. Það fellir niður. Já. Og hvert og eitt félag þarf að ákveða það bara heima í héraði. Já. Hvort að við fellum niður akkurat halv krónutölu eða jöfnum eitthvað út. Og það kemur fram til að hér á eftir til dæmis að ef við samþykkjum þetta, þá fellur niður félagsgjaldið fyrir LSE þetta ár. Þannig að þetta halva ár. Þetta halva ár. Þannig að í byrjun júlí þá verða sendir út gíróseðlar held ég á vegum bændasamtakanna með hálfu árgjaldi. Er möguleiki að fólk geti verið félagi í svona svæðisbundnu skógareigendafélagi en ekki verið aðili að Já, þannig að þér er alveg velkomin að vera félagi í þín félagi og það er enginn skipt sér því. Já, svoleiðis félagsmenn. Við getum ekki lagt niður neinn félag eða breytt neinu, við erum bara, já, Gunnar ætlar að fá að útskýra þetta. Já, ég ætti ekki að útskýra þetta, ég var bara Það er ágætt að bara ræða máli svona. Eins og ég nefni, þá er þetta dálítið flókið sko og vandinn í þessu er þess að þegar að búnaðargjaldið er fellt af, það er fellt af á grundvelli félagafrelsis Íslendinga. Þannig að þú getur bara valið í hvað félagið þú ert. Þannig að þegar að innheimt var búnaðargjald á sínum tíma, þá hefur tekið bændasamtökin 800 milljónir. Á síðasta ári höfðu bændasamtökin 109 milljónir í tekjur af félagsgjöldum bænda. Svo það sé nú bara upplýst. Þannig að við fórum úr 800 milljónir niður í 100 milljónir. Þess vegna standa bændasamtökin eftir nánast vopnlaus það hvernig við ætlum að reka þessa baráttu íslenska bænda heilt yfir. Og það er nú það sem við erum að horfa til. Auðvitað erum við að innheimta önnur gjöld, þess að það er náttúrulega innheimt gjöld í LSE, LS, LK, Samband garðyrkjubænda, það er verið að innheimta. Þetta er fullt af gjöldum sem er verið að greiða. Við erum að horfa til þess að öll gjöldin fara í raun og veru inn til bændasamtökanna og aðeins meira vonandi að það hækki eitthvað. Og ábyrgð bændasamtökanna verður bara á öllum starfsmönnum þessara deilda. Og ég reikna með að við munum gera samning við LSE varðandi starfskrafta Hlyns. Ég vona hann haldi áfram að vinna hjá okkur. Já, hann er algjörlega ómetanlegur í mörgu en hann á ekki að vera að telja félagsmenn og senda út greiðslur.
hann fer ekki það verkefni. Nefnir ekki gert það. Við höfum gert það fyrir því að hafa það. Já, Bergþóra. Það er bara einn greiðsla. Það er auðvitað félagsmála allir sér. Já, það er mjög góður. Hann er ekkert þetta. Hvernig verður þetta svona fyrst við borgum hálfgjald, en þeir sem eru líka í öðrum búgreinafélögum og borga, hvernig verður unnið úr því? Það þarf greiðsluseðlar til skógarbænda? Þegar skráir þig í bændasamtökin, að þá skráir þig kannski 80% keppnaðina er í skógarbændu? Já. Já, eða sem skógarbóndi. Já, 80 skógarbónd og 20% í sauðfjárrækt. Já, þannig að það verður einhver skráning sem fyrir í gang upp á þetta. Já. Og skráir þig og... Það er búið að opna fyrir það. Já, ok. Og þannig er ekki í dag varðandi félagsfélagið. Það sem við klikkuðum á fyrir þegar við innleiddum þetta vesturtengingagjald, það var það að við hefðum átt að segja þú skráir þig í bændasamtökin og velta mín er þetta og menn fá að senda greiðsluseðil á heimgrunni. Það sem okkur láðist að gera var að strax í upphafi að skilgreina í hvað búgreinu varstu 80% kúabóndi og 20% sauðfjárbóndi. Þannig að í dag vitum við harla lítið það hverjir þessi 1870 aðilar í bændasamtökunum eru, hvort eru með kýr eða kindur eða eitthvað annað. En það skilur. Greiðist úr þessu? Já. Já, nú hérna, mér var nú bent á það í gær að því að það lesa nú í standi bændablaði alveg hreint í, bara í druslur eins og sagt er. En ég hefði nú ekki gert það. Björn benti mér á það að það er auglýsing í bændablaðinu þar sem við erum orðnir félagar að bændasamtökum. Það er búið að ganga frá því víst. Já. Þannig að þetta eru aukaatriði sem við erum að framkvæma hér víst. Nei, þetta er í bændablaðinu. Við sérstaklega talum upp í auglýsingunni. En finna þetta? Já. Nú eru 5 mínútur í að við förum í hádegismat, ég var rétt að það, en tillagan sem að er til umræðu, það er gott að hafa hana byrjuð, en hún er sem sagt á svo leið að við göngum í bændasamtökin og hvort að við hefum að ræða þetta eitthvað betur eða hvort að við göngum til atkvæðagreiðslu núna sem að ég held að væri bara góðilegt. Einhver sem vill eitthvað ræða beint þessa tillögu? Þorvaldur kemur úr Vestur-Húnavatnssýslu sem er nú svona lausasta svæði landsins held ég. Mátt kynna það aftur svo það heyrist það inn á ráðstefnu sko. Já, sérlega ég heiti Þorvaldur Böðarsson, kemur frá Hvammstanga og frá einu svona skólalausa svæði landsins í Vestur-Húnavatnssýslu. Ég satt tíma í stjórn Norðurlandsskóga sem fulltrúi skógræktarfélaginu á Norðurlandi og það var nú margt býsna fráleitt og skemmtilegt. Síðan var lögum breytt og ég held að það hafi nú verið, ég veit ekki það, mér var alltaf sagt að það væri að tilhlutan félagsskógareigenda minnum við séu eða eitthvað slíkt sem að þeir óskuðu eftir því að lögunum verið breytt þannig að skógræktarfélagið kæmi ekkert að þessu og allt í lagi með það. Þetta var samþykkt og eftir sem áður var stjórnin virk. Nú, það sem að ég hef verið að fylgjast með núna, ég hef ekki komið á svona, ég hef ekki einu sinni komið á svona fundi og áður sem var haldið í Varmahlíð. En mér finnst þetta að vera dálítið mikið flækjustaur og eins og formaður búna á sambandsins sagði réttilega áðan að við þurfum töluverðan tíma til að átta okkur á þessu held ég. En ég hef einhvern veginn, eftir að hafa hlustað á umræður hér og framsögur sem voru mjög góðar fannst mér og fræðandi, að þá velti ég vöngum yfir því
hvernig þetta byrjaði allt saman. Að þegar að lögum landshlutbundnu skógræktar átækið fóru samþykkt á sínum tíma, að þá var meginstef þessara laga að rækta skóg til hvað var nú sagt, skóg til yndisauka og útivistar ásamt nytjaskógum. Og mjög margir sem fóru á stað, fóru eins og betta á áðan, voru með lítið land, 10, 15, 20 hektar. Ég muni að væri 20 hektar þegar lágmarkið allavega hjá Norðurskógum. Og ég held að sumt af þessu fólki voru bara bændur og með stærðar bú og höfðu áhuga fyrir þessum málum. Aðrir höfðu land en voru ekki í neinum búskap og öðrum hendur þá að fara út í skógrækt sem að í þeirra anda var ekki búskapur, heldur hobby. Og ég veit ekki nema að í þessu sem er verið að velta vöngum yfir núna, að það er að segja að fara inn í bændasamtökin, að við þurfum að taka verulega mikið tillit til þessara aðila. Ég sé til dæmis, bara með sjálfum mig í því að ég hef sjálfur búinn að planta í 70 hektara eitthvað slíkt sko, sem að hefur bara verið hobbyvinna og maður hafði efnaði að fara út í þetta þegar maður kom eftirlaun og mér sýnist nú á meðaldri hérna, þessi ansi margir sem eru í mínum sporum, en ég held að sko kannski er það opin leið fyrir þá sem að eru með tiltölulega lítið og ekki hendilega hugsa um það að þau sé að rækta nytjaskóg, að þá er spurningin, er einhver einasta ástæða til þess fyrir þá að vera inni í þessum félögum. Ég bara velti vöngum mjög mikið yfir því. Og þessi eins og félagið sem ég veit ekki að ég sé í á Norðurlandi, að borgum við árgerð þar og það náttúrulega verður að vera áfram ef félagið var starfa, þá þarf að hafa einhver fjárhald, það er ekki gegnaður. Og ef það svo að það er ekki að borga lágmarki 20 skall í búgrunna, í búnaðarsöfnisins, að þá held ég að þetta koma dálítið stórt spurningamerki hjá mörgum. Ég bara svona aðeins kastast fram, svona þess að fólk aðeins velti þessu fyrir sig, en grasrótin var örugglega þarna. Það kom mjög margir inn í þetta, menn fengu raunverulega út úr þessu, fríar plöntur og jafnvel laun við að planta þeim, en voru ekki endilega að hugsa um það að komast inn í einhverja nytjaskóga. Takk fyrir. Ágæti fundarstjóri, ég veit að það er að koma áldís mattur, en þetta er raunverulega mjög stór punktur sem þú ert að koma inn á. Förum aftur í söguskýringu viðbót við það sem að gerum við morgun. LSF var stofnað, skógareigendafélag, skógarbændafélag hringinn í kringum landið, sett á stað nytjaskógrækt með landbúnaðarráðuneyti og það voru myndaðar stjórnir hringinn í kringum landið þar sem að skógarbændur höfðu raunverulega meirihluta. Síðan á einu vettvangi, og Gunnar var ekki orðinn formaður bændasamtakanna, þá vorum við sett undir umhverfisráðuneytið. Bændasamtökin hvorki hóstuð eða það kom ekki stuna frá. Við vorum bara tekin og sett undir umhverfisráðuneytið, umhverfisráðuneytið. Við vorum ekki spurð. Allar stjórnir voru lagðar niður. Við höfum enga aðkomu í dag að
því fjármagni sem er verið að úthluta. Það er stofnun sem heitir Skógræktin, sem var mynduð úr landshlutaverkefni og Skógrækt ríkisins, og það er engin stjórn þar lengur þar sem við eigum aðkomu að. Þess vegna skógarbændafélögin hringir í kringum landið, lykillinn að því að halda starfinu áfram, þurfum að halda þar utanum bæði litla og stóra, og það verður vandi hjá stjórnum þessara félaga á næstu árum á aðalfundum. Það þarf að kjósa í stjórn skógadeildar hjá bændasamtökunum, og þar er helmingur út í sal sem í félagar. Hverjir eru það? Þannig að þeir sem að stjórna þessum aðalfundum á næstu árum þurfa að passa sig og gæta þess að það eru kannski ekki alveg allir í bændasamtökunum og þar af leiðandi ekki allir með atkvæðisrétt. Ég veit að þetta á eftir að heppnast, við þurfum að banda okkur. Ég hef sagt það margoft við félaga mína, ég hef sagt það margoft við Hlyn, það eru alls konar svona pittir í því sem að við þurfum að bara fara framhjá og passa okkur, og ég tek heils hugar undir það að þetta hugsjónastarf sem að hefur verið, við höfum náð að halda því, og þessir litlu hafa verið rosalega mikilvægir til þess að efla starfi hjá okkur, og einhvern veginn þarf okkur að lánast að gera þetta rétt, vanda okkur. Ég heyri að Bergþóra hefur enga áhyggjur af þessu, ég hef heldur engar áhyggjur af þessu. Ég veit bara að þetta er verkefni sem við þurfum að standa saman að, og formenn skógarbændafélaganna þurfa að standa mjög þétt saman á næstu vikum, mánuðum og árum til þess að þetta megi allt takast. Auðvitað fagna ég að bændasamtökin með nýrri forystu séu farin að tala skógrækt. Ég hef hlustað á margar ræður formanns bændasamtakanna áraraðir. Það var aldrei hóstuð að stuna í einni einustu ræðu sem hét skógrækt í mörg ár. En núna er skógrækt bæði upphafsstef og síðustu orð Gunnars Storms, sem bara frábært. Takk. Ég ætla ekki að trufla matinn, en mér langar að taka þess annan vinkil á þetta, því ég alveg þarna saman stað þú. Við ætlum í indiskógrækt og gott með það, og við trúðum því kannski, við vissum það ekki hvort þetta myndi vaksa, og við fórum kannski ekki allt eftir einu sinni leiðbeiningunum að því maður var upptekinn af því hvort að þessi reitur yrði bara dauður eða eitthvað. En hvert ætlum við svo með þennan skóg? Við höfum ákveðnar líka skyldur gagnvart þessari timburframleiðslu. Ég er með 70 hektar eins og þú, ég var ekkert að hugsa það þá. En við erum faglega séð innan bændasamtakana, þá þurfum við náttúrulega að fara áfram í dæmi, þar er fjármagnið, við þurfum að fara eftir greiðslunareglum og við stefnum í úrvinnslu og áfram í skóginn. Við þurfum að vinna úr honum og við höfum skyldur þar. Þannig að þá finnst mér hagsmunir okkar innan heildarsamtakanna til þess að þrýsta á við, ætlum við að fá greiðslunapening, hvar ætlum við að fá stuðningi við það að halda áfram. Við erum ekkert komið með einhverja úrvinnslu sem að stendur kannski endilega strax undir sér og svona. Ég vildi bara aðeins fara inn á þennan vinkil líka. Þá tökum við hlé fundunum og til að vera borin á eftir þegar við komum saman. Nú er komið að atkvæðagreiðslu og ég hafði hugsað mér að það er bara rétt fendi sem eru samþykk og byrja þá ritara að telja því ég vil fá 2/3 hluta fundarmanna sem að samþykkja tillöguna. Þannig að ég ber þessa tillögu sem að hér er á skjánum. Þess sem eru samþykkir ekki verki. Já, það var að spyrja hvort það ekki leynileg kosning. Já, það var spurning það er einhver sem óskar eftir leynilegri kosningu. Þá tel ég þessa aðferð vera þannig að við bara
réttum hendi ef enginn óskar eftir því sérstaklega. En þess sem eru samþykkir þessari tillögu gefur merki. Það eru allar hendur á lofti. Þannig að þetta er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Já, þá eru næstu tillögur. Er ekki þessi nýju samþykktir eftir þessu? Aðra tillögur sem eru lagðar fyrir fundinn. Þetta er að segja. Sem þetta verður að verða fyrir. Sem vorum að reyna síðan á fyrstu þetta. Þá er það, vil ég ekki tala fyrir því þessari tillögu hér. Ætli ég tala fyrir þessari? Ég var bara að horfa á þig. Vil ég tala fyrir þessari tillögu? Það er alltaf svo værikenni, hvað? Já, þessi tillaga, já. Ég var svo upptökin að þau væri að biðja eitthvað. Bara starði á þig. Heyrðu, hér er tillaga sem við erum að leggja til að það er best til þess að aðalfundur landssamtaka skógareigenda haldinn í Menntaskólanum Borgarbyggð í Borgarnesi 15. maí 2021. Leggur til að fyrri tillaga eða sameiningi við BI, svo vorum að samþykkja áðan. Verði samþykkt, það er auðvitað að laga það, ég hef verið búin að samþykkja þetta. Það er auðvitað að laga þessa tillögu, sko. Já, það er kannski skemmtilega. Já, leggur til að samþykkt verði að fjármagn NSI ánafnað í 2 jafna liði í meginatriðum, annars vegar í tengslum við Kolvinsbrúna og hins vegar að efla búgreindardeild skógarbænda innan BI og kynna frekar fyrir núverandi félagsmönnum NSI. Svo kemur greinargerðin. Mörg uppbyggileg og krefjandi verkefni eru nú þegar í vinnslu hjá NSI og fleiri er enn eftir að vinna. Það var eitthvað illa hana. Þegar tilkomi Kolvinsbrúnar mun mörg brýn skógræktarverkefni færast þangað í einhverju mynd. Verkefni búgreinardeildar skógarbænda mun vafalítið eiga margt sammerkt með verkefni Kolvinsbrúarinnar en önnur verða sérhæfðari en ekki síðri brýn. Vafalítið er þó eitt verkefni brýnna en önnur. En það er að efla bændur og landeigendur í skógrækt til enn frekari samstöðu til góðra verka. Þess vegna er lagt til að fjármagn verði notað með sem bestum og jöfnustum hætti til málaflokka Kolvinsbrúarinnar og kynningarstarfs fyrir búgreinardeild skógarbænda. Það er alveg bara það. Þessi tillaga, hún er ekki hér inn á vefnum. Nei, hún var... Já, þegar við heilt þessa tillögu... Lagan var hún bara í hátteginu. Hæ? Þú ert bara að gera henni í hátteginu? Nei, hún var ekki það. Nei, og þannig að við sleppum þarna, við segjum bara leggur til að samþykkt verði fjármagn. Sleppum þarna þetta fyrir tillaga. Sleppa sig út úr henni. Er eitthvað sem við ræða þarna? Það er bara upphafið, þetta er ekki landssamband, þetta er landssamtök skógareigenda sem leggur þetta fram. Hver er að skrifa þetta? Landssamtök. Þetta er landssamtök skógareigenda. Það er bara nýja aðeins að skrifa þetta. Það er að mynda tjóðið. Taka þarna út líka, hirtulur og sviga. Landssamtaka. Nei, hvað segir það? Og það var eitthvað önnur breyting, var það ekki? Já, svíin út og hana fyrir framan hann. Það vil út að það er með fyrir tillögu. Já, leggur til að samþykktu verði. Svona er. Já. Já, vorum við sammála þessu. Og verði í viðbótburtu. Svona. Samþykkt verði... Læta verði og eftir samþykkt. Já, það er Að fjármagni... Já. Sko, hvað er að meina? Sem er til núna eða til framtíðar eða? Sem er til núna. Sem er til núna?
Eða er þetta framvegis? Þetta er að vera svona? Þetta er náttúrulega framvegis, sko. Það er náttúrulega, sko, eins og staðin er núna, þá á LSE held ég einhverjar 16 milljónir inn í sjóðu núna eins og staðin er í dag. Já, það er að fá við borga fyrir okkur mati. Og síðan er það náttúrulega bara samningsatriði þegar kemur að því að búgreinadeildin verður stofnuð. Hvernig verður farið með þá fjármuni sem eru í rammasamning bændasamtakanna, en þau renna þó sannarlega til skógræktar, eða sem til búgreinadeildarinnar. Þannig að þá þarf að hafa kannski viðræður það hvernig við skiptum því, hvort að þau hafi áherslur sem og eins með þeir eiga náttúrulega kolefnisbrúna með okkur, bændasamtökin, eiga 49% í henni, en hafi ekki lagt fram nema bara svona smá, en já, smá sko, þeir eru að vinna í því að komi mikið fjármagn inn. En ég lít svo á að við erum að tala um þann pening sem er í þessu núna. Er þetta sko efla búgreinadeild og skógræktar innan BÍ? Og er það aðalega svona kynningar? Já, það er ekki verið að tala um að við viljum halda áfram með það er gert aukabúnað 10 miljónir. Já, sko, ég lít á það að búgreinadeildin, hún geti, af því að hún ræður okkar málum, hún getur ákveðið það að halda fagþing fyrir skógarbændur. Ég sé ekkert sem mælir gegn því, sko. Og ég er aldrei velkomin það í? Já, ég held að það hljóti að vera bara opið fyrir alla. Já, bara kúabændur og sauðfjárbændur og allt. Aðalega allar sem eru í skógrækt, eru í félögum og það sé ekki í Ég lít nú þannig á, ég er nú svo frjálsundur í þessu. Mér finnst búgreinadeildin að geta haft samband við þessi félög, af því að þau verða, eins og samþykktirnar litu út, að þá verða þau viðurkennd að þau séu til í okkar starfi. Þannig að við munum, þess vegna getur, segjum, Sunnlendingar vilja fara í eitthvað verkefni, þeir geta, ég er ekkert að útiloka að þeir geti sótt styrk til búgreinadeildarinnar og aðstoða sig við eitthvað, eða félögum. Ég sé ekkert, það er ekkert sem mælir á móti eins og staðan í dag. Hvað sem menn samþykkja svo meira á. Það er svolítið þá þannig, eins og Gunnar var að segja, með mjólkurframleiðendurna sem að fá pening úr ríkinu, en sen er einhverju aðrir sem vilja standa utan við það og greiða ekki því í búliðina. Það er ekki nákvæmlega sama ef að skógarbændur fara inn í Búnaðarfélag Íslands, eins og einhvers standa utan við, svo eru haldið rannsóknar sem kostuð af þessari deil. Það hafa hinn aðgang líka sem ekki fór inn. Það þarf að skýra þetta. Ég lít svolítið kannski á það svona til þess að byrja með að þannig hænum við á að okkur svolítið. Þetta er svona markaðssetning á því sem við erum að gera. Ég lít á það. Þetta sé markaðssetning á búgreininni. En nú, Ég held að ef það eru fleiri konkréttar spurningar út í þetta þá byrja hann upp. Fleiri? Já. Mér langar bara til að spyrja, var einhver ástæða til þess að njörfa þetta eitthvað meira niður í upphæðum eða þú veist? Til helminga þarna. Alltaf til helminga. Til helminga. Og en þú veist, hvað upphæð er þetta? Hver er það heildar upphæðin sem mætti fara í þetta? Það geti verið svona 8 milljónir. Já, hvorum megin. Ok. Já, þá byrja þessi tillögu upp. Hún er ekki klár, sko. Orðana. Hvað áttur að klára orðana? Það er ekki búið að... Ég var eitthvað fyrkt í því með spurningar. Mættu til A-B-I. Hvað sér þú? Akkur B-I? Nei, ég var fyrkt eitthvað í því. Takk þetta B-I burt til þarna. Leggur til að núverandi fjármagn bara þetta? Já. Núverandi fjármagn FSE. Það sé bara góð svona. Það vil ekki segja að það er samþykja. Nei, við erum bara að samþykja það.
við búnaðarsamband og þetta er samþykkja? Ef að samningu við verðum, já. Svo við gefum þeim bara peningir og þeir samþykkja okkur ekki. Það er nú ákveður. Það var ekki til þess að koma svona, hérna það má laga ef það er einhverjar stafsendingu fulla þá nægir því það. En ég... Var ekki að segja það, það er ekki verið þessi fyrirværi, það verða saman. Er eitthvað breytingartillaga? Það þýðir ekki verið að tala svona endalaust Er eitthvað með breytingartillaga þessari tillögu, þá vil ég að hún komi fram. Já. Það þarf að koma þarna fram að ef að það verði af sameiningu, Þetta er breytingartillaga. við erum búin að samþykkja, en ekki búnaðarsambandið. Bændasamtökin. Þú voru að auglýsa þetta í blaðinu sem sagt á fyrir. Getum við sett það tilvísun í bændablaðinu? Þetta er einnig hægt á bændasamtökin hefur hérna endur bara út. Nei, en er eitthvað að því að láta það standa inni? Stendur það til að þeir samþykkja það svo allar inn? Hvernig er það? Þetta eru peningar sem við höfum yfir að ráða þetta yfir. Já, þetta eru að velja að þeir voru með það. Nei, þeir hafa ekkert yfir þessu peningum. Nú, ef það kemur ekki formleg breytingartillaga þá er umræður lokið og ég ber tillögun upp. Þeir eru með samþykja þessar tillögun. Tillögun er samþykkt. Einhver er móti. Engin alltaf er móti. Næsta tillögun. Viljið þið tala mér þessu og ég lesa hann upp hér? Aðalfundur landssamband skógareigenda haldinn í Menntaskóla Borgarbyggðar í Borgarnesi 15. maí 2021 leggur til að fyrri tillaga samið við samþykkt. Já, við skulum henda þessu út. Leggur til að núverandi stjórn og varastjórn LSE sitji óbreytt í Búnaðarþings 2022 óháð lögum LSE. Vilt þú gera grein fyrir þessu formaður? Í landsamtök? Eða einhver stjórnarmaður? Þetta er svona. Landsamtök, skógareigendur. Já, þetta er alltaf svona. Sko, þetta er hérna... Autokorrekt. Já. Jú, autokorrekt. Sko, þetta er svona voru tilmæli sem komu frá bændasamtökunum að hérna þessar stjórnir sem hafa verið í þessari undirbúningsvinnu, þær sætu áfram fram að Búnaðarþingi 2022. Það er bara eitt í því að ég er sjálfur búinn að sitja 8 ár og hefði þess átt að ganga út. Þannig að þetta snýst þá bara setu mína í þessu. Aðrir eru allir kjörgengir þarna inni. Þannig að það er ekki svona alls skemmtilegast fyrir mig að tala fyrir þessu. Einhver sem vill. Þetta er spurning, heitir þetta búgreinaþing eða búnaðarþing? Búgreinaþing. Búgreinaþing, það er ekki... Já, hún setur óbreytt fram að Búnaðarþingi 2022. En á þetta að vera búgreinaþing þarna í tilvægi? Nei, Búnaðarþing. Já. Hún setur svo satt fram að Búnaðarþingi 2022. Já, ég var bara eftir það stendur hérna annað orð. Já. Bara svolítið að hafa það sitt rétt. Já, það á að vera búnaðarþing. Nei, á það ekki að heita annað. Þetta var eitthvað búgreinaþing. Er það ekki haldið degið áður fyrir búnaðarþing? Það þarf allavega að taka eitt í burtu. Já, það þarf að vera búgreina en ekki greinar. Hvernig settu við þetta upp? Vildu þið að þessu stjórnir sæti fram að Búnaðarþingi? Var það ekki rétt? Það getur það ekki. Nei, það er að búgreinaþingi. Já, það er rétt. Þetta er ekki erfið að smekka. Þetta er bara spurning hvort það er eða ekki. Búgreinaþings. Þá er það komið niðurstaðið í máli að þetta á að vera búgreinaþings 2022. Viljið þið eitthvað ræða þetta frekar? Ef svo er ekki, þá ber ég þetta upp. Þessum er samþykkir. Og takk, er hver á móti að samþykkt samhliða. Næsta þriðja tillaga. Aðalfundur landssamtaka skógareigenda, ég sleppi því leggur til en tillaga ég á þarna kemur þetta enn. Er samþykkt, getur við. Já.
leggur til að ekki verði innheimt félagsgjöld til LSF þetta árið 2021. Það hljótar allir samþykkja það. Nú, vill einhver ræða þetta? Taka burtu eitthvað í greinargerðinni líka. Setjum partinn, ef tillögu eitt verður ekki samþykkt. Já, þetta er hún var samkvæmt setnilega eins og annars. Já, það má taka þetta út þarna. Hvað bara ef og niður. Nei, það var þessi setning. Það er einn daginn. Þetta var allt fara út. Þetta? Á einn daginn var það líka. Þetta var bætaskóla. Já, bara bændasamtökin. Nei, það þarf ekki greinargerð. Nú, þá liggur fyrir að bændasamtökin mun og innheimta hálft árgjald eftir ársins. Nú, þeir sem eru samþykkir þessari tillögu merki og einhver á móti. Takk fyrir tillögunni samþykkt. Og þá er það 5. tillöga. Ég hef búin aðlaga með breyttu reglum. Þetta er allt breyting. Já, allar breytingar. Þá er það þannig að aðalfundur Landssamtaka skógareigenda leggur til að laun stjórnar verði með sama móti og í fyrra ár, það er takið mið af kjarasamningum FÍN og BHM, launaflokki FÍN 25, þannig verði árslaun formast 50% og 100% mánaðarlaunum sem 1. október 2019 náma 684.056 krónum og laun almenn stjórnarmanns verði 35% af launum formanns. Laun gera 40% af launum formanns, árslaun formanns af árslaunum formanns, já. Nú er þetta allt orðið. Já, engin friður. Ég verði nú að fá að vera þetta í... Nei, það var að breyta bara. Það er að verja þessu. Getur við lesið þetta? Hvað væri komin? Já, þetta er líka árslaun formanns verða þá 342.028 krónur, laun gjald gera 136.811 krónur og laun almenn stjórnarmanns 119.710 krónur, það vantar þarna krónur fyrir aftan, meðan skal við laun 1. janúar ár hvert. Síðan verða greiddir dagpeningar fyrir fundarsveit og nefndastörf, eða til að eitt, já, þá máttu þetta þessu. Það síðast. Já, síðustu setningunni. Nei, þetta er kannski rétt bara ef, þá má segja bara að laun stjórnar búgreinadeilda skógarbænda. Þegar búgreinadeildi verður til þá verður ákveður bændasamtökin laun búgreinadeildarinnar. Það er ekki rétt? Jú. Það var einn ríkið laun. Og það verður með tillögunni, eða hvað? Það hendur upptátt. Jú, einhver umræða þetta, einhverjar, svo er ekki, þá byrjar upp, þeir sem er samþykki tillögunni gefur merki. Einhver móti, engin á móti, þannig að tillögunni er samþykki. Það er þá næst. Já, hvað var það 14? Já, og það hérna? Nei, lofan. Nei. Fjárhagsáætlun. Nú, þá er
með fjárhagsáætlun. Erum við með hana? Já. Við skulum venjulega afgreiða fjárhagsáætlun í lokin. Við skulum bíða með það. Og þá það kolefnisútreikningur. Það verður á sjóveikur að horfa á. Já. Stoppaðu með þér. Hvað er þetta? Ok. Aðalfundur landssamtaka skógareigenda haldinn í Menntaskóla Borgarfjarðar í Borgarnesi 11. maí 2021 hvetur skógræktina til að gefa upp kolefnisbindingu samningsbundinna jarða í skógrækt og skógarbóndi eftir því. Og hér er heilmikil greinargerð. Tillagan er lögð af Guðmundi Aðalsteinssyni, FSA. Við horfum á þessu að lesa þessa greinargerð og ef einhver sem vill ræða hana þá er það orðið lausn. Mér langar að spyrja, vita hvernig skógræktin heldur utan þetta? Hefur einhverjar upplýsingar? Sko eftir því sem ég best veit þá verður verið að vinna í því. En það getur einhver svar því betur ég kannski. Það er náttúrulega lítið að samþykkja þetta ef þeir hafa ekki, ef þetta er ekki komið til framkvæmda hjá þeim. Þetta er hvatning, þetta er ekki að vera að segja þeim að gera þetta, þetta er hvetjur og til þess að vinna og eftir sem ég best veit þá er verið að vinna í þessu verkefni. Þannig að ég geta sótt það að fá upplýsingar bindingu. Hvað er gert ráð fyrir að maður getur gert með þær upplýsingar? Eitt meira. Sess kolefnisbindingu. Ekki manni manni. Það er spurning hvort þú getur bara grafist þess að fá kolefnisjöfna þína punkbreið, sko. Já, ég gerum greið við því, sko. Ég held að það sé fyrst og fremst það kannski. Það er það sem minn er að spá í, held ég. Áðurinn svo selja. Þannig að verið hvatning til skógræktarinnar að skoða þessum áðum. Viljið þið ræða þetta frekar? Gott mál. Þá bara viljum þessi samþykki þessari tillögu ekki. Einhverju móti til að samtluðu. Svo er eitthvað meira. Það er til að lögða fram að stjórn FSA, en við viljum kannski ekki að segja fyrir því. Það er aðalfundur landssamtaka skógareigenda haldinn í Menntaskóla Borgarfjarðar í Borgarnesi 20. Nei, það er víst. Fjórði eftir. Ekki horfa, verið sjóvík. Það er rétt þarna. Já, það er copy-paste. Svo breytt ekki við. Copy-paste. Já, það er áfram leitar til umhverfisráðuneytisins eftir því að skógarbændur geti framselt kolefniseiningar úr sínum skógum. Og hér er greinargerð. Þessi fara á leið til umhverfisráðuneytið að það gefi skógarbændur leyfi til að selja kolefnisbindingu úr sínum skógum óháð aldri skóganna óski þeir þess. Kolefnisbinding sem fellur til innan bændaskógræktar verður fyrst og fremst nýtt til kolefnisjafnra búrekstur bænda eða til sölu innanlands, enda kemur skýrt fram í skógræktarsamningum að skógurinn sé eign bóndans. Þannig aukast tekjur þeirra sem vinna skógræktinni sem ætti alla búsetu dreifbýli jafnframt því að mynda skattstofn fyrir ríkið. Einhver sem vil ræða þessa tillögu? Af hverju er hérna að tala bara innanlands? Sölu innanlands? Ég held þessi hóvæð. Er þetta ekki einn og saman markaðurinn fyrir kolefniseiningar? Innanlands og erlendis? Er þetta orðið vottaðar eitthvað?
slóst líka með. Nei, ég hélt að væri að greiða aftan. Er eitthvað sem að veit svara þessu? Ég hefur þetta kveða frá félaginu. Á ég að reyna að koma inn á innlendur og erlendar einingar. Oft þegar ég tala kolefni sem hafa þá svæfi ég viðkomandi. Þannig ég ætla að reyna að vera kjarnyrtur hvernig sem ég fer að því. Það er módel sem skógræktin er vinna að heitir skógarkolefni, byggt frá kerfi frá Bretlandi, þar sem að markaðurinn er eingöngu Bretland. Það er verið að heimfæra þetta yfir á Ísland, skógarkolefni hugmyndina, þannig er hún eingöngu miðið við innanlandsmarkað. Svo eru til aðrar einingar sem eru með öðruvísi vottunum sem við erum kannski ekki endilega að horfa í þessa dagana vegna þess að þær eru flóknar og leiðilegar. Þess vegna held ég að það sé svona, hvað maður segja, óværð að nota innanlandsmarkað í þessari tillögu. Ég veit ekki hvort ég svara þessu. Þetta er að vísu greinargerðinni en ekki í tillögunni, þannig að breyti tillögunni er enn ekkert og þetta standa það í greininni. Það er bara spurning að fara að selja. Maður kannski bæti við, ég held að það sé mjög mikilvægt að fá þetta á hreint yfir hug, fyrir skógarbætur að sé algjörlega á tæru hver á þessar kolefniseiningar og hvað getur mér gert. Annað var það ekki. Já, það er spurning hvort við eigum að sleppa þessu innanlands í greinargerðinni. Er það sem við erum að tala um? Þá var það bara opið. Já. Þá var það bara til sölu og getur ekki bara hvert að selja það. Þannig við skulum bara hafa þannig. Og þá bara ber ég þess að tillögu upp. Þess sem eru samþykkt í tillögunni gefið merki. Einhverju móti. Tillögun er samþykkt öllu breyttum atkvæðum. Þá er hér einhver tillaga nr. 8. Þetta er líka frá félagi Skógarbændum Vesturlandi. Aðalfundur Landssamtaka skógareigenda haldinn í Menntaskóla Borgarbyggðar í Borgarnesi 15. maí 2020. 1. Leggur þunga áherslu á að bændaskógrækt verði færð frá umhverfisráðuneyti til landbúnaðarráðuneytisins. Breytingar til að þetta heitir umhverfis- og auðlindaráðuneyti. Þannig að það sé rétt. Og þá væntanlega eru þeir að segja sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti. Já, ekki atvinnu og nýsköpun. Og í bílum og sjálfstætt landbúnaðarráðuneyti. Hvað er atvinnu og Það nýsköpun? er öllum til það. Nei, það er ekki á því. Já, það er Kolbrún, já. Umhverfis- og auðlinda. Já. Stórt. Ráðuneytin eru með litlum stöðum. Já, ok. Til Kristján Stórs. Já, var það ekki? En það heitir það ekki landbúnaðar. Nei, sjávarútvegs- og nýsköpunarráðuneyti. Ef ráðherrann heitir sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti undir atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti. Hvað segir þið? Þetta er það ekki Þórdís Kolbrún sem er að reyna? Það er bara ferðamál á nýsköpunarráðuna. En þetta er svo atvinnu- og nýsköpunar. Undir einu ráðuneyti og einu ráðuneytisstjóra. Getur það ekki sagt umhverfisráðherra og landbúnaðarráðherra? Þá getur við sleppt auðlinda, sleppt sjávarútvegs, sleppt nýsköpunar, sleppt. Nei, segjum bara sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti. Það er komið nýtt hérna
Svo breyta þessu næstu ríkisstjórn. Já, en hún verður ennþá lifandi þegar þetta... Já, hérna er þetta komið á hreint. Ykkur sem vil tjá sig. En svo er ekki, þá byrjum við. Þeir sem eru samþykkir. Og einhverju móti. Atvinnuvega og Tillaga samþykkt. Samhljóða. Það er Þórdís Kolbrún. Þetta síðustu tillaga. hún er... Þetta mál á nýsköpun. Aðra tillögur komnar og er engin tillaga á sal sem að kemur ný. Ekki tillaga viðbótar. Atvinnuvega og nýsköpun. Fjárhagsáætlun. Það er hvernig þú leggur fram tillögur sem við bjöngum til getur það ekki gæði. Ég veit ekki hvernig hún var. Sem við lögðum til hérna við tveir hérna. Já, við tveir? Já. Við vorum svo leiðir yfir því að hvað væri fámennt hérna í dag og því ég reknaði með 50 manns og voru svona farin að hugsa það að reyna frekar að ýta manna frá svo að vera ekki allt. En það var... Ég veit ekki hvað það sé svo til það. Ég sagði það að hér væri við tilbúin að halda næstu fagrásstefnu. Ég veit ekki hvað það sé svo til það eða var það einhver annar. Það heitir ekki fagrásstefnu, heldur heitir ekki hérna... Fræðaþing. Fræðaþing. Fyrir þetta skemmtilegt hús og góð aðstaða og hótelið við hliðina. Já. Við lístum vel á þetta. Og svo náttúrulega heldur við góða skemmtun á eftir. En ég náttúrulega er þannig að grípa fram fyrir formanni, sko. Ég er komin úr stjórn einu félagi og algjörlega óábyrgur orðamenn. Þetta fylgjendur fundarmaður þá segir allt svo vilt. Nei, við dettum bara í hugsun og ég er ekki með neina tillögu, en þurfum við að setja einhverja skriflegu þessu breytingum ekki svo. Eða bara annar tími í það. Að við viljum efla fræðslu og félagsstarf innan landssamtökunum eða á landsvísu. Þurfti fundurinn að gera eitthvað sérlega. Okkur vantar stjórnarfólk. Þurfum við ekki að fara að funda fljótt? Já, hafa bara þannig fund að þetta. Ég held að þetta sé eitthvað sem við göngum ekki frá í dag. Núna er kannski að lok fundar og það var eðlilegt að stjórnir hittist og ræði saman og svona þætti eins og þetta að vera með fagrásstefnu félags, hvað heitir það, fræðslufundi, fræðaþing og ásamt við vorum þáttið leið hérna á Vesturlandi að fá ekki halda alveglega kvöldlöngu og skemmta. Og vorum við sem farin að stíka upp á ýmsum góða fólki sem áttu skemmta okkur. En þá held ég sem bara komið að fjárhagsáætlunni. Það er væntari gættinni. Gjör svo vel. Fundarstjóri ágætu fundarmenn. Getur þú stakkað þetta aðeins inn? Sjáu þið nokkuð? Nei, það má taka það. Sko, við erum í svolítum vandræðum. Við settum upp fjárhagsáætlun eins og bara á hefðbundinn hátt. Hún er nú þannig að það er ekki gert ráð fyrir félagsgjöldum, það er búið að samþykkja það. Þannig að það stendur allt saman. Fyrirgeðunar, ég var fór ábendingum að það er að tala í mikrofónin sem eru heima. Ok. Það er ekki alveg nálega. Þetta er ekki verið með hinn, ég er við. Já, það er þægilega. Já, en þá hvarf fjárhagsáætlun. En eins og ég sagði hérna áðan, sko, þá erum við að setja upp fjárhagsáætlun sem er mjög lík síðustu fjárhagsáætlun. En hún gildir bara í 6 mánuði og við erum búin að samþykkja að ganga inn. Þá þurfum við að búa til nýja fjárhagsáætlun í umhverfi sem við þekkjum ekki núna. Þannig er bara staðan. Þannig að við erum að leggja þetta fram og svo þarf stjórnin að búa til
nýja fjárhagsáætlun fyrir restina af árinu og senda hana út á félögin og kynna hana þar og fá hana helst samþykkta. Svona staðan. Hver er niðurstaðan? Já, Hlynur. Hefur ekki að sjá niðurstöðuna? Það er bara 0. Tekjurnar eru 17.050.000 og gjöldin er áætluð 17.050.000. Þannig að þetta á bara að rekast á 0-inu. En við, sko, það er svo mikið fé í sjóði, þannig að við verðum alltaf í blús alveg saman hvað við gerum. Þetta er svolítið óþægilegt að sko vera að tala um eitthvað sem er svona á flótti. Leggur þið til að þessi áætlun verið samþykkt á fundinum? Já, ég hef verið að gera það, já. En í því ljósi að sko hún gildi bara í 6 mánuði en ekki 12. En þessi áætlun var gerð í upphafi árs miðað við 12 mánuði og engin breyting yrði á. Ég sko ánákvæmlega ekki. Nú er ekki búið þetta. Viljið þið ræða þessa fjárhagsáætlun? Er ekki spurning bara um að vísa þessu til stjórnar, er það ekki löglegt? En það samræmist það ekki fundarskapur? Ég held að við verðum nú að bara samþykkja hana hér, en stjórnin náttúrulega ber ábyrgð á því hvernig er. Það minnir kannski verið? Verðum ekki að setja þá við hana, skýringar á því hvað málið snýst, að hún gildi bara til hálfs árs. Það kemur fram, þetta er fjárhagsáætlun fyrir þetta ár. Já, 21. Já. Í 12 mánuði. Já. 12 mánuði, en við vorum að ganga inn komum til að ganga inn fyrsta. Það þarf ekki að setja þá skýringar neðanmáls við þetta, að þetta sé samþykkt á þeim forsendum að stjórninni sé farið að semja nýja áætlun eftir að... Ég held að það sé ágættislausn, já. Já, skalum fá þessa bókun, er ekki bóka þetta? Það stendur þarna við áætlun 21. Það er bara hefnum. Það er ekki að segja, þú veist, en í kjálfar sameiningar þar verður samin í fjárhagsáætlun. Þetta er ekki minni en að forsætti hvort sem ég eftir það. Það er útlokkar eins og samt ekki að nefna með einhverjum skýringu, sko. Með þess búið að samþykkja áður. Já, hvað segir þið? Er þetta fullnægjandi að hafa þetta eða viljið bæta ykkur við? Mér finnst það ætti að vera neðst einhverju setning. Já. Viljið ekki leggja hana? Ég vil bara hérna Hlynur og Gelger skoðu þetta saman hérna og setja þetta inn eitthvað gáðrætt. Ég veit ekki hvað finni orðið á meðan. Ég engan veginn, ég ætla að fá mig kaffi þar ekki kaffi. Þau komið kaffi klukkan 3, svo. Já, áttum bara kaffi sem koma, eitthvað ákveðin tíma. Það er kaffi. Já, það var 3. Þið verðið bara að lifa það. Þið verðið bara að rekka svo allt í 7. Já. Við ætlum aðeins að loka með þessa tillögu og meðan að þetta er svona lagfært orðalag og ég gef beinni orðið með að fóra allt fram á við til þess að orðið þess að
Já, við ætlum aðeins að horfa fram á timbur, horfa fram á við. En þessi skýrsla var samin af öflugum hópi fólks frá LSE og skógræktinni og það okkur var raunverulega falið það verkefni að leggja eitthvað af mörkum til framtíðar varðandi afurð og markaðsmál og margir komu að þessu, margir skrifuðu í þessa skýrslu frábærar greinar og mér langar til þess að eyða örfáum mínútum til þess að bara hlaupa yfir þessar greinar, segja í 1-2-3 setningum innihald hverja og einna greina þannig að þið áttu ykkur betur og svo taka kannski restina aðeins að detta inn í skýrsluna og sýna ykkur 2-3 blaðsíður og segja svona frá hvað hugmyndafræði líka hann í gangi. Þannig ef við fæ bara fyrsta yfirlitið að þarf ekkert að fjalla það er alltaf inngangur í þessari skýrslu og allt svoleiðis en síðan kemur ein af þessu greinum sem ég kalla frábæra greinar eftir Þröst Eysteinsson. Þetta er fyrsta sinn sem ég sé grein skrifuð á íslensku sem að fjallar krefjandi umhverfislegar aðstæður sem trén þurfa að þola og vaxa við. Og þessi grein er eiginlega nauðsynleg að lesa vegna þess að hún er snilldarvel samin og Þröstur kemur líka á hins vegar að það er kröfur ræktenda á samfélagsins notagildi vöxt og gæði. Þannig en Þröstur hann passa sig á að hann skrifaði sett skógrækt, ekki trjárækt í görðum eða við sumarbústað eða stjórnbeltarækt eða jólatrjárækt. Hann er að hugsa fyrst og fremst til okkar sem er að stunda nytjaskógrækt. Og þarna skrifar hann hvorki meira né minna allar helstu trjátegundir sem koma til greina fyrir nytjaskógrækt. Þannig að greinin var mikið lengri heldur en hann mátti en hún algjörlega er líka negla. Á blaðsíðu 18 er landsbái mögulega viðartekjur á næstu viðartekjur á næstu 50 árum úr nytjaskógrækt sem gróðursettur eru frá og með 1990. Ég er ekkert að segja nöfnin hverju er skrifa, þið sjáu það í skýrslunum hverju skrifa hverju eina grein. Síðan á blaðsíðu 22 eru tölur sem birtast í þessu kafla koma úr innflytjendastölum Hagstofu Íslands 2019. Teknar voru saman tölum fyrir tímabilið 2010 til 2018. Flokkast í iðnvið, sagaðavið, spónaplötur og krossvið og unnar vörur úr trjáviði. Í lokin er samantekt af heildarinnflutningi af trjáviði til landsins. Þannig að það er mikill fróðleikur líka í þessari grein. Á blaðsíðu 26 að þarna má sjá stiklur á þróun tækja í skógrækt á Íslandi, mjög skemmtileg grein, í grisjun og fellingu, útgeislu og flutning á borfið. Þarna eru svolítið skemmtileg upptalningar, ég kalla þetta svona sögulegar heimildir sem eru þarna í þessu og fyrsta sinn sem ég sé svona yfirlit yfir tæki og tól. Og síðan á blaðsíðu 28 er úrvinnsla allt frá spæni að vinnslu á panil og höfundur hefur greinilega lagt þótturlegt á sig að svona hafa þetta fjölbreytt efni í þessu. Og síðan er blaðsíðu 36 er skógarkolefni sem er verkefni sem skógræktin hefur hrundið á stað til að koma á fótum viðurkenndu ferli vottunar á bindingu kolefnis með nytjaskógrækt. Kolefni bundið í skógi verður mikilvægur afurð og þess vegna fannst okkur mikilvægt að hafa þarna grein þetta í þessari skýrslu. Síðan er að blaðsíðu 39 að mikill fjölbreytileiki, mikilvægt í dag og næstu árin að vinna að öðrum vöruflokkum og skógum en þeir sem koma beint úr timbri. Við erum ekki alveg komin með alltaf timbur sem við verðum með vonandi eftir 30-40 ár og þess vegna erum við mikið að tala afurðamál í dag
aðrar nytjar úr skógi. Örlítið stutt saga. Skógarbændur fóru til Írlands fyrir nokkrum árum síðan og hittu þar bændur og búalið sem eru mörgu leyti á sama stað og við, sem að byrja í skógrækt. Við fórum heim til bænda þar sem að þau voru að leggja niður mjólkurbúskapinn, byrja í skógrækt og á hverju byrjuðu þau. Byrja á öðru nytjum, lögðu reiðstíga jörðina og buðu fólk úr þéttbýlinu að koma með hestana sína og ríða jörðina og síðan notaði náttúrulega þessa reiðstíga sem stíga fyrir að koma plöntum út. Þau byrjuðu að skapa sér aðra nytjar og við erum að sjá hér á Íslandi alveg stórkostlega framkvæmdir út í skógi hjá mörgum skógarbændum. Sigga Jóna, hún því miður þurfti að fara annað, þannig hún ekki hér, en hún til dæmis dæmi framkvæmd út í skógi sem mjög áhugavert að fylgjast með. Hún sagði við skógarbændur á Vesturlandi hittifyrra að hafa ekki neinu skógarbændur á Íslandi meiri tekjur á skóginum heldur en við, Gunnar. Þau voru með kúluhús út í skógi sem að fína og ríka fólki kom og vill gista eina nótt og borga réttu verð fyrir. Blaðsíða 48, þarna dæmi tækifæri sem í sjónmáli í fjölbreyttri úrvinnslu skógarnytja og tækni sem í sjónmáli líka. Lífkol, tækifæri fyrir íslenska skógareigendur alveg klart og síðan drónar og GPS og myndataka, það líka myndataka úr lofti og úr drónum, það eitthvað sem við komum til með að nota mikið meira í framtíðinni og í úrvinnslu líka. Blaðsíða 52 dæmi tækifæri sem í sjónmáli í fjölbreyttri úrvinnslu skógarnytja og tækni sem í sjónmáli. Ég held að ég sé ekki að gleyma hérna neinu, mikilvægt að blaðsíða 52 líka mikilvægt að vel takist til í markaðsmáli þar sem úrvinnsla og sala skógarafurða styrkja skógræktina og gera hana mjög mikilvæga fyrir landsbyggðina. Við erum alveg og vorum með það á hreinu í vinnslu á þessari skýrslu að það náttúrulega eru tekjurnar sem eiga eftir að gera skógana verðmæta í framtíðinni og ríki kemur ekki til með að borga 97% óendanlegt í að gróðursetja, þannig við þurfum að fara að hugsa fyrir því að markaðssetja síðan okkar vöru, fá peninga til þess að gróðursetja meira inn í framtíðina. Síðan hérna á blaðsíðu 54 lítið sagt frá því að Skógræktin og Landssamtök skógareigenda og Landbúnaðarháskólinn, Skógræktarfélag Reykjavík og Nýsköpunarmiðstöð gerðu með sér viljayfirlýsingu að efla gæðamál í nýtingu á timbri sem kemur úr íslensku skógum með það markmið að auka timburnotkun hjá okkur. Þessi vinna leiddi til mikilla vinnu við gæðamál. Þarna sátum við Hlynur meðal annars inn í þessu vinnuhóp og þetta verkefni leiddi meðal annars inn í verkefni sem heitir Treprox sem ég sagði frá í morgun, þar sem búið að skrifa bók og kennsluefni og námskeiðahald og allt mögulegt. Þannig að þetta var grunnurinn að þessu stóra Treprox verkefni. Síðan á blaðsíðu 59 þar sagt að íslenskir skógar eru ræktar án eiturefna og vaxa því upp við þau skilir að afurðir þeirra teljast hreinar og skaðlausar. Skógareigendur hér á landi eiga þau mikla framtíð fyrir sér í markaðssetningu á skógarafurðum sem auðvelt að selja til framleiðslu á alls konar vöruflokkum úr hreinum skógarafurðum. Það mörgulegt orðið sprengja hérna á Íslandi fyrirtæki sem að sækjast eftir vöru úr hreinu skógunum okkar. Og núna þegar ég vann fyrir skógræktina gerðum við mjög stóra samning við Soli Organic að það fyrirtæki fer út í skóga og ná í hráefni og síðan býr það fyrirtæki til alls konar vörur og með svona vörulínu úr skógunum og ætla að fara
að markaðssetja erlendis í miklu magni. Og síðan fleiri og fleiri fyrirtæki eins og Hraundís upp í Borgarfirði og fleiri skal nefna. Það er hérna skrifað um fræðslu, trúlega á blaðsíðu 60. Ég segi bara við það að það er undirstaða skógræktar á Íslandi sem annars staðar að halda uppi góðri fræðslu og Garðyrkjuskólinn, Landbúnaðarháskólinn, þeir eiga raunverulega gullmerki skili fyrir hvað þeir búin að standa sig vel í fræðslumáli fyrir okkur og vonandi þessi vinna sem er í gangi núna að færa Garðyrkjuskólann yfir á annað rekstrarform eða hvernig það verður, leiði til ennþá betri menntunar og hérna, þetta er mjög stórt mál fyrir okkur. Síðan ég nefni hérna nokkuð verkefni sem hafa verið í gangi, svona samstarfsverkefni og mörg verkefni alveg feiknarlega skemmtilega eins og við Björn Steinar Blúmenstein iðnhönnuð sem var valinn 1 af 10 bestu í heiminum í hittifyrra af ungum iðnhönnuðum. Björn Steinar Blúmenstein er alveg dottinn í skóga og langar til þess að fara að framleiða vörur úr skóginum okkar og það er náttúrulega þvílíkt þvílík heppni að eiga svona mann en reynda var hann tekinn á teppið á umhverfisráðherra. Ég er ekki með að segja einhverja legasögu, þetta er bara satt og hann kallar á teppið og umhverfisráðherra sagði við erum ekki að fara að framleiða eitthvað úr íslensku skógum, bara láta þið vita. Hann var sem kallar á teppið til umhverfisráðherra. Þetta er náttúrulega ótrúlegt. Síðan er stefna skógræktar og FSC inn í þessu hefti og síðan er líka verkefni sem ég veit ekki alveg hvað stendur sem heitir Skógatölur. Hlynur hefur verið að vinna því og fleiri heimasíða sem að verður vonandi. Nei, ekki í forgangi. En síðan langar mig að þú farir á næstu. Þarna sjáu þið bara að þið getur farið inn á skógabóti.is og inn á efni og skýrslur og greinar og þar er þessi skýrsla inni. Og ef þú fer þarna slær neðst, Hlynur, að þá förum við þarna inn og kannski byrjum bara á blaðsíðu 4. Það er inngangurinn þarna. Já, þetta sést ekki, það er bara, þarna kemur fram, þið sjáu í skýrslunum fyrir sátu í þessu hópi, frábær hópur og hérna gaman að vinna með þessu verkefni og LSC leiddi verkefnið en Jói Gísli sagði að morgun að ég hefði leitt það. Það er náttúrulega ekkert satt, ég var bara með. En ég fekk að njóta mín í þessari vinnu, ef ekki kalla það þannig. En síðan ef við förum á blaðsíðu, já, næstu blaðsíðu 5 sem er þarna við hliðina, já. Farðu tilbaka. Að við gerðum svona áætlun og verkferla í þessari vinnu og síðan vil ég bara benda ykkur á myndirnar sem eru í þessu hefti sem eru margar mjög skemmtilegar, nokkur margir sem kom að þessu, ég verði samt að nefna eins og Hrafn Óskarsson sem er okkar einn besti myndasmiður í skógagerunum. Eiríkur Þorsteinsson á líka myndir hérna af timbur og timburvinnslu. Síðan er eitt í þessari skýrslu sem er mjög mikilvægt, oftast í lok hvers kafla er horft inn í framtíðina, framtíðarhorfur. Og hver og einn kafla höfund var í sjálfsvald sett hvað hann sér fyrir sér í því sem hann er skrifað þegar horft er inn í framtíðina.
LSE hefur ekki haft tíma kannski til að fylgja þessari skýrslu eftir, þar sem að tíminn hefur farið í aðalega eitt annað mál. En núna er ég að vonast til þess að nýkjörinn stjórn gefi sér tíma og fylgi þessari skýrslu eftir. Ég veit ekki annað en á síðasta starfsmannafundi Skógræktarinnar sem var í síðustu viku, að þar var fjallað sérstaklega hvað skal gera núna í afurða markaðsmáli við framhaldið þessari skýrslu. En ég tel mjög mikilvægt að LSE fylgi skýrslunni eftir, hvað sem hefur verið gert, hvort það verið myndaði nýr starfshópur eða eitthvað. Allavega að þessi skýrsla rykfalli ekki, vegna þess að hún alveg full af fróðleik. Og líka þetta að oftast í lok hvers kafla horft inn í framtíðina og kannski lagt aðeins grunnur að því hvað gera þarf. Ég ætla bara að leyfa mér í lokin að fá að þakka öllum fyrir sem að komu að gera þessar skýrslu, bæði greinahöfundum og þakka þeim sem að voru í þessu góða stýrihópi. Og við þurfum alveg nauðsynlega að bretta upp ermana í afurða markaðsmálum og gera mikið meira vegna þess að við erum að búa til mikil verðmæti sem við ætlum að búa til ennþá meiri verðmæti úr. Ég held þess ekki að gleyma neinu, bara takk fyrir. Já, ég þakka Birni fyrir. Þetta er greinargott erindi og frábær skýrsla. Ég er búinn að vera glugga í þetta töluvert og mjög fráleitt og skemmtilegt. Takk. Er fjárhagsáætlun tilbúin núna eða? Hvað segir framkvæmdastjóri og gjaldkeri? Já, með næsta borðið. En ritari var búinn að ganga frá henni, já. Bókuninni. Næsta bókuninni. Meðan þau eru að klára aðeins eða, já, náttúrulega að spyrja við gæðavottur skóga og því kaflan þetta er svona framtíðarsýn. Skiptir þá engu máli þetta litla magnaða áburði sem er borið á í upphafi því að nú er þessi lífræna ræktun hún á að vera án tilbúins áburðar. Það var svona... Ég var að biðja afsökunar á því og ég glemti alveg að bjóða það að spyrja Björn, það var hugmyndin. Ég bara var ekkert á sko. Ein spurning. Skiptir það sérst ekki neinu máli þessi áburður sem er borin í upphafi? Já, fyrir þá sem er heima það sem spurt hvort að áburður skiptir máli varðandi gæðavottun. Jú, það skiptir svo sannarlega máli. Sóli getur ekki farið í skóga sem að hefur verið gefin tilbúin áburður. Jafnvel þó þessi liðin 15 ár? Já, og það er sko, áburðurinn skiptir ekki máli. Það er bara það að vita að ef að spurt er að það hefur verið gefin tilbúin áburður, það getur eyðilagt vöruna hjá henni algjörlega. Þannig hún fer eingöngu í skóga þar sem hafa aldrei verið gefin áburður, bara hreinn skógur. Og það er svo skemmtilegt Anna Rósa Róbersdóttir sem er okkar fyrsti læknir á Íslandi, svona grasalæknir, lærður. Hún fer út í skóga líka. Hún verður að fara ákveðið langt frá vegum og til þess að ná í sína vöru. Og hún hefur einmitt verið að spyrja á fundum, er einhver skógarbændi tilbúnir að klippa fyrir mig og ég skal kaupa. Þannig það er fullt af fólki þarna úti sem er með framleiðslu og vill eiga viðskipti við okkur. Þannig að það er eitt af því sem að setja það bara í farveg, hvernig ætlum við að sinna þessu kunnahóp sem er stærri og stærri. Ég hef verið að vinna með 2 stelpum sem eru ótrúlega hugmyndaríkar. Það eru búin að búa til ilmbanka úr skóginum. Það eru komin með 100 ilmpröfur á flöskur. Og ég er vonast til að næsta skref er að fara að selja túristum ilm af birki eða eitthvað. Og það eru til dæmis þessar stelpur eru að biðja ef að fólk er að fella eitthvað sérstök tré, láta sig vita. Þannig að fullt af fólki að núti sem er að hugsa svona nýjar vörur sem okkur dettur ekki í huga að sé einu sinni markaði fyrir.
Þannig að til að svara spurningunni, jú, það skiptir máli, áburður má ekki hafa verið, allavega ekki fyrir eins og Sóleyju Þorgeirsdóttur. Eru fleiri spurningar til Björns? Aðeins hérna í viðbót að okkur vantar það að votta skógana hérna á Íslandi. Okkur vantar að votta timbrið. Við búum á Selfossi við Jóhanna, reyndar upp í Hrepp líka, en það er verið að byggja miðbæ. Og það má ekki nota íslenskt timbur vegna þess að það er ekki svansvottað. Það verður að flytja allt timbur inn í miðbæinn til þess að þeir ætla að hafa hann vottaðan og það má ekki nota íslenska timbri vegna þess að það hefur ekki vottun. Þannig að tækifærin eru mjög víða. Er það flókið ferli eða er það komið á stað? Nei, þetta er ekki flókið ferli. Þetta Trébroksverkefnið er á fullu að vinna að svona málum og ég er að vonast til að það tekur 1, 2, 3 ár að fá vottun á timbri og það er mikil vinna búin að fara fram með vottunaraðilum. En við erum líka að vonast til að þeir sem eru á þessum námskeiði núna í Trébroks að þeir fá leyfi til þess að stimpla timbri sem er góðum tíma að saga eftir þetta námskeið. Og það bara eitt og sér skiptir mjög miklu máli að geta farið að merkja timbur eftir gæðastöðrum og síðan kannski kemur vottunin í framhald af því. En það er verið að vinna hratt að þessu og við grunum að Hlynur verður kannski nú þegar búið að flækja hann í netið og hann er samt að sprikla í netinu núna en við löndum honum fljótlega. Já, fleiri? Ég er bara svona sætinu, bara þakka fyrir bara og ég er ákvæmst að hása. Já, mjög gaman. Virkilega fínt. Það er æðislegt. Ég var búin að glugga, ég þarf að lesta byrja. Já, ég var bara að glugga. Það er ekkert fleira þá, bara skulum við vinda okkur í fjárhagsáætlunina sem að koma á það. Og það verður bætt við þannig að sem sjáið fjárhagsáætlunin hefur verið stætt upp hefðbundinn hátt, sambærileg við síðasta ár. Gildi bara næsta ári, ný stjórn þarf að búa til nýja fjárhagsáætlun fyrir afganginn af árinu. Afganginn af árinu? Er ekki restu? Fyrir síðari hluta ársins. Síðari hluta árs. Það var þannig síðari hluta árs. Það er ákvæmlega hluta árs. Síðari árs. Fyrir leifa þarna. Já. Við höfum verið líka svona... Já, ég er með samþykki þessari afgreiðslu og ég verið upp. Þessi verið samþykki þessari fjárhagsáætlun gefur merki. Áætlun er samþykkt samhljóða. Næsta mál á dagskrá er held ég hvað er það? Það er kynning á kolefnisbrúnni. Það er aðeins eitt sem ég fór að hugsa núna. Við samþykktum það að stjórnin sæti áfram. Það er bara gott mál. Og það eru einhverjir starfsmenn eins og skoðarar með teikninga. Það er enga kosningar þarna á dagskránni. Ég held að við erum fleiri svona embættir sem að þarf að huga að. Eru einhverjir tillögur ég held að þessi bara kosnir til 1 árs
og ég veit að það var mikið vandamál við að endurskoða reikningana síðustu tvo vegna þess að fleiri skoðanamenn voru ekki tilbúnir og það var leitað að afgreiða með það að finna skoðanamenn. Þannig að ég vil, hvað segir Jóhann Gísli um þetta? Já, við erum að finna nýja skoðanamenn af því að þeir voru til löglegin. Þannig að Er þetta ekki lögstofa sem að... Nei, þetta eru svona félagslegir skoðanamenn, sko. Já, sem að gera reikningana? Nei, skoðanamenn. Svo fara bara yfir reikningana. Það voru hérna þeir sem átt að vera, þeir gátt ekki, ég veit ekki, Hlynur var aðeins í þessu. Þeir gátt ekki sinnt þessu og við leitum til Guðmundar og Hrönn voru líka. Þannig að svo vantaði varamennina. Já, þeir voru ekki heldur. Þeir voru ekki til, eða? Þetta var ólöglega reikningar, eða? Nei, nei. Nei. Það vantar. Mér minnir að það hefði hvorki verið varum, ég er skoðanamenn voru tiltækir. Já, ég held að þetta hljótur að vera eitthvað mistök í fundargerð því að ég held nú að þeir hafa verið kostir á Kjarnaskógi, sko. En þetta hljótur að vera mistök í fundargerð að þeir hafa ekki komið fram, sko. Það er ekki getið í þetta. Ég ætla að tala við annan skoðanamenn, eða hvort það var varamadurinn, hvað er ekki minningar, að þegar ég talaði við, ég man nú ekki hvað það heita, en hann hafði verið að kannast nú lítið við að vilja vera, og vildi raun ekkert endilega komast undir þessu. Hann hafði ekki raunni skráð sig til þess að vera þessi fulltrúi á síðasta fundi. Ég man ekki eins og segja hvað er nafnið að hvað hann getur fyrir. Og svo vildi Jóhann ekki vera með, eða ekki þessum sinnum var eitthvað tekinn. Við erum aðeins að reyða upp hérna í beinni, veitum við hvað meira. Sigurður Jónsson, hann var veikur. Já, þeir voru tilnefndir á þessu fundi en það vill enginn að vera. Því vantar þetta var gert í einhverju panik á fundinum og menn tilnefndu bara einhverja menn út í sal og sem ég ætlaði að fara að biðja núna líka, sko. Það er ágætt að tala við þá áður en þeir eru settir í... Það var enginn þeirra á staðnum heldur sem við var tilnefndur. Það var þannig. Þetta var afskaplega óþægilegt og... Þá er gott að eiga góðan að. Já. Erum við ekki að kjósa Guðmund löglega þá núna? Já, ég það. Svíkur frá Guðmundi? Það þurfa að vera tveir. Við fáum bara tilnefningur úr sal núna. Það er ekki annað vestlendingu að betra fyrir Hlína? Það er ekki betur að sé annars staðar á hann. Má ég stinga upp á Láru Ellingsen? Eða hún ætlar að verður að samþykkja það. Ég neyði mingan. Ég neyði mingan. Það er mjög gott ef hún segir svo ekki þegar á eftir að hún vil ekki vera, sko. Já, akkurat. Já, ekki gott. Svo staðan er að ræða um sal eða ræða. Þú verður náttúrulega að segja til hvort og... Ég skal verði vara. Þú skal verði vara þá, hún er bara eitthvað. Já, tveir. Þá vantar annan á það. Já, ég held að Hrönn, hún er svo tilbúin að vera áfram, ég hef ekki talað við hana, sko. Hrönn, ef þú ert að horfa, nennir að hringja. Það þarf ekkert að hringja hana sjálf þegar hún tilbúin að... Já, ég held að hljóta vera. Ef við tilnefnum þá Hrönn og Guðmund sem aðalmenn. Það er hérna einn búinn að bjóða sig fram, en hún er líka á Vesturlandi. Hún getur kannski þegar að vara maður á móti. Já. Tilnefnið bara varamennina. Margrét Guðmundsdóttir. Nei, var ekki búið að taka þeim? Jú, takk varamanns. Viljið þið hafa dreifðara betur? Nei, það skiptir engu. Það skiptir engu máli. Þá erum við komið með varamenn. Er eitthvað sem sýnt sig á móti þessum tilnefningum hér? Það er Guðmundur og Hrönn. Hrönn Guðmundsdóttir, aðalmenn. Já. Lára Ellingsen. Já. Og hvers svo? Og Margrét Guðmundsdóttir. Já, Margrét Guðmundsdóttir. Hann er að bjóða sig fram í framlega. Já. Margrét er mikið toppmanneskja og ekki að hafa Guðmund og Margrét í... Saman, já. Saman. Já, Margrét er náttúrulega mjög vön. Mjög vön.
og er bara, já, frægklár. Það fáum við faman af, sko. Já. Ætlum Hún er að bjóða sig fram. Þessi skonuna. Hæ? Hún er að bjóða sig fram, við tökum hana. Já. Hún býður sig bara fram sem skonuna, hún er hérna. Það eru hérna tilnefningar, það er Guðmundur og Margrét Staðar. Já, ef fólk er sama að sé að sama... Já, það breytir ekki nokkuð. Það var bara betra upp og ná fólkinu saman. Já, alveg. Miklu betra. Já, ég alveg stila alveg heilsu. Við verðum að fara bara þannig að það skiptir ekki máli hvað við erum. Hæ? Hvernig lítur þetta út? Já, svo þetta var mörgulega rétt. Ég er tilnefni hans að deildarstjóra núna. Aðalmenn þá eru, aðalskoðunarmenn eru Guðmundur Sigurðsson og Margrét Guðmundsdóttir og til vara Hrönn Guðmundsdóttir og Lára Ellingsson. Er eitthvað sem er mótið? Nei. Þá er þetta hrein. Þá mátt þú taka við þetta. Já, það er þetta. Það er þetta að dagskrána aftur. Jæja. Þá er henni bara eitt atriði eftir á þessu fundi. Það er engin önnur mál sett hér en við getum séð til. Kynning á kolefnisbrúnni. Það er Hlynur Gauti. Það er búið að fjalla mikið hann í dag. Ég var eiginlega látið taka þetta á það. Það er litlu við þetta bæði. Er ekkert, viltu segja eitthvað eða ekki neitt? Það fóru vel þarna. Það Það er verða að við vissum að kaffinu við átti verið hérna 3. Er þetta tveir þetta til 3 til að fara kaffið? Hvað er að bæta við? Það er út að beigast það í gang út og við vorum að þess vegna voru ekki nefnir endurskoðendur skráðir. Það var að vera skoðið. Staða kolefnisbrúarinnar er þannig að eins og áður hefur verið talað hér í dag, Jói fór aðaleina og Gunnar að einhverju leyti. Já, eða bara tala nær. Getur ekki að hækka þennan. Þið eru ekki bara tekið inn? Þetta er allt í leið. Ég ætla að vera svo fljótur, sko. Okkar helsti starfsmaður til þessa er að hætta eða minnka við sig í þessum málum. Við erum helst ekki sleppa honum alveg. Ég hef reyndar staðið með Jóa og öllum í þessu frá upphæfurinni, þessari brú, og þið þekkið, er það ekki mörg hver aðdragandann að þessu öllu? Við skulum kannski segja að kannski eitt sem kannski er fréttnæmt hérna, sem er kannski gott að nefna, að eins og ég nefndi áðan að skógarkolefni, þar sem við horfum til innanlandsmarkaðar, að við horfum fyrst og fremst í hann núna, vegna þess að það er ákveðið flækjustig sem fylgir verra og góð standard og þessum stóru vottunarkerfum. Við ætlum að innleiða bresku leiðin til Íslands, það sem skógræktin er að gera, og gengur vel og er búin að vera svona standard á hliðarlínunni allan tíman. Og þeir hafa verið að útvega, og þeir hafa, og þeir hafa, skógræktin hefur útvegað okkur svona verkefni og við þeim og við hefum verið í góðu sambandi. Gunnar kom inn á það áðan líka að við erum í viðræðum til þess að fjármagna fleiri starfsmenn, helst að ná 30, en ekki stöð verðum við að byrja, miðum við 30. Miðum við svona 3 til að byrja með. Og svo viljum við vinna verkefnum fyrir meðfjárfestum og bændum beint, þar að skapast enn fleiri störf. Og hugmyndin eins og hún er ennþá við lýði við brúna að það sé þessum, hvað við segja, í þessum flókna heimi, að reyna að gera hann einfaldan og fækka flækjustigum og fá verkefnin helst unnin meðal bænda sem mest. Jú, það verða ábyggilega sérfræðingar allstaðar og verða að koma að þessu og þannig er það bara, en við skulum samt að reyna að vinna sem mest heima.
fyrir þannig halduðu tekjum innan, eða út á landi eða þannig. Eru þið með spurningar? Eins og sé, ég get örugglega tekið Jóa eins og Jói lýsti mér áðan og talaði í klukkutíma ekki neitt. Ég er forvitin að vita hvað þetta vottunin, sko, hún er bara grundvöllur alls. Hvað í raun er hún stödd? Hvað er mikið í að sé alveg? Það er, ég er komin svarið, ég er aðeins að undirbúa það, þannig að þetta sé skýrt. Hvað er staðan á vottunarkerfinu? Og kolefnisskráin er að verða til og er í rauninni orðin til, það er bara spurning formsatriðin að klára það og heitir ICERT Certification eitthvað. Og við erum í góðu sambandi þá aftur, en það byggir á því að þeir taka við upplýsingum að þetta landsvæði, þessi eining sem hefur verið að búa til innan ákveðins hektara eða eitthvað svolítið, hversu margir hektara eru undir til þess að binda ákveðin magn af kolefni, það er skráð á þessa skrá og hún er dætt í gildi, vonandi bara innan seilingar. Ég er alveg að fara að koma að punktinum. Væntanlega munu skógarbændur einhverju leyti allavega mæla, til dæmis var hugmyndum að við myndum mæla hvort hjá öðru, að nágrannir myndi mæla hjá öðrum og hinn hjá hinum. Þannig að það er úttekt er ekki stóra málið. Og ef við munum kannski eftir í blaðinu góða við skógareigendur, þar er öftustu síðunni fyrirtæki sem heitir Kúla. Og þau eru með hugmyndur að vera með síma sem að þú getur rúmmálsmælt tré eða eitthvað þannig. Þetta er tækni sem ég kann ekki nefna nánar, en hún gengur út á það að þú getur rauninni farið upp skógi myndað ákveðna reiti til þess að raungera bindinguna. Þessi aðferð yrði þó að vera staðfest af til dæmis þeir sem sér skógarkolefni, skógræktin, og þar af leiðandi vottunin komin. En það þarf alltaf að vera einhver hlutlaus sem að staðfestir þetta endanlega og það er ekki skógræktin. Og þessi hlutlausi aðri, við erum búin að vera í nokkrum samtali við, ég man nú bara eftir BSI í augnablikinu, þær eru reyndar örugglega fleiri. Þetta er ekki BSI, þannig að Nei, þá er ég ekki bara með rétta skammstöfun, þetta er ekki alveg rétt á hjá mér. En það er alltaf til vottunarstofur eða einhver álíka sem hafa sýnt þessu áhuga að vilja taka vottunarhlutann að sér. Eins og ég segi, vottunarhlutin er rauninni bara þessi stimpil. Við erum með úttektarteymi tilbúið, það er rauninni bara við, kannski er það bara við sjálf. Og svo er það skráin, hún er líka að vera tilbúin. Skógræktin býr til módelið og heitir skógarkolefni. Þá er innanlandsmarkaðurinn, þá getum við fara að eiga sýsla með á innanlandsmarkaði. Sjávarútvegur sem dæmi er til dæmis þegar farin að banka vel upp á hjá okkur og veit alveg af okkur. Þeir eru að hugsa innlendan. Það þá þessi hlutlausi aðlið verður innlendur. Hann er það í augnablikinu allavega. Já, en þarf kannski ekki að vera það. Nei. En það er, þetta er svo, maður er búinn að sjá það, þetta eru ansi mörg furðulega flókin verkefni framöndan. Og ef ég horfa á Gold Standard umhverfið, þá er það kannski, ef ég útskýra þetta mjög, hvað maður segja, einfaldan hátt. Gold Standard sér til dæmis fyrir sér samfélagsverkefni, þar sem þau vinna aðallega í Afríku, og þar eru lagt upp með það að bindingin skili einhverju til samfélagsins, að minnka fátækt og eitthvað svoleiðis. Þetta þarf að innleiða inn á okkar, hvernig við myndum útfæra þetta hér. Á meðan hitt er kannski meira hort bara á eininguna per se og kannski bara rauninni viðskipti miklu einfaldari. Það er að segja, hitt þá er ég að meina skógarkolefni. Já, ég var að velta þessu fyrir mér. Ég var að velta fyrir mér að þú ert búin að tala hversu mörg hugsanlega störf eru til hjá kolefnisbrúnni og hjá vottunarstofum og hinum og þessum. En ég er að velta fyrir mér
það er skógarbóndinn sem á plöntuna sem er föst í jörðinni og það er hún sem þetta snýst allt saman og ég hef bara ekki fengið nokkra skýringar því hvar liggja hagsmunir skógarbóndans þegar allir sem að þessu koma eru búin að kroppa í verðmætin. Hvar eru verðmæti sem liggja eftir hjá mér? Þetta er svo hárrétt. Þetta er það sem við erum að reyna að komast hjá að það verði, ég ger nú sem grín að ég kalla þetta blóðsugur. Ég reyna að fækka svo. Já, það er aðvarturinn, ég hætti vel Það þarf ekkert endur að bóka þetta. Æja, það. Hugmyndin er einmitt já. Þessi, að brúin er hugsuð upphafið þannig að þetta sé að það fari mest til bænda. Og þeir vinni sem mest af vinnuna. Ég nefndi áðan að þeir getur verið úttektaraðili, en að sjálfsögðu í grunninn snýst þetta það að fjárfestirinn kaupir einingar sem er verið að búa til á level 0, þar að segja ekki búið að gróðsetja, og svo kosta þeir og bóndi býr til skó, með hvaða aðferðum það er kannski bóndans og kaupandans að vinna, en við leggjum upp með einhvers konar módel og hingað til höfum við notað módel skógræktarinnar. Það er að segja, það er taxti fyrir jarðvinnslu, áætlanagerð og gróðursetningu og áburði og hvað það heitir. Þetta er búið að finna allt upp. Við ætlum að nota þetta allt sem skógræktarinn er að gera. Þeir vita það, við erum að fara að gera þetta bara nákvæmlega það sama. Ef við má einfalda leikinn ennþá meira, þá segi ég að við erum að gera enn eitt svona skógræktarverkefni eins og Suðurlandsskógar, þar sem að fjárfestirinn er ekki ríkið, heldur utanaðkomandi. Það sem að, og niðurstaðan er náttúrulega svo að skógarbóti fær náttúrulega alltaf timbur, en að geta selt kolefniseiningar í þokkabóti er náttúrulega ennþá betra. Það er hugmyndin. Náði ég svara eins og einhvern veginn. Svona öðruvísi, ég kem bara eftir næsta finn. Jæja. Eða þó að við getum reynt að útskýra þetta betur þegar við erum komin með eitthvað bitastætt. Já, það sé alveg ástæð. Það er það má kannski segja eitt í viðbót, svo ég bæti við þetta, að það má segja að það eru ákveðnar kolefniseiningar sem verða til á landinu hjá þér. Það gæti verið hægt að leggja það þannig upp að 80% fær sá sem kaupir einingarnar, eða gróðursetur hjá þér og borgar það allt saman, 20% af einingunum færð þú sem þú getur sjálf selt þegar framlíða eftir 5 ár. Þegar biðtíminn er lokið, þá getur þú farið að selja þá kolefnisbindingu sem verður eftir þessi 20%. Þannig hagnast skógarbóndinn á því og getur selt þessar einingar. Þá þarf að vera til verðskrá fyrir þessar. Já. Það er náttúrulega að vita að kolefniseining í dag er á almennum á bara markaði erlendis á sirka 7.500 krónur. Það er ekki komið fram þetta. Nei, nú er ég akkurat að koma að þessu sko. Þetta tekur dálítið tíma fyrir okkur að fatta hlutina. Það er kolefnistonnið. Já, tonnaf, já. Þannig að þetta er möguleikinn og ég hef oft sagt sko að ef við erum að fara í þetta og skógarbóndinn hefur ekkert eftir, þá skulum við hætta núna. Það er alveg skýr stefna hjá mér allavega enn sem komið er að ef að skógarbóndinn hagnast ekki á hlutunum og ef fær eitthvað fyrir sinn snúð, þá skulum við bara sleppa þessu. Ef þú ert búin að fá greitt fyrir þessa kolefnisbindingu og svo eykst hún og fær borgað áfram, svo breytir trjánum í hús, selur timbrið og byggir hús, en kolefniseiningarnar, þær eru alltaf enn í eigu þess sem borgar eða er ég misskilda svolítið mikið? Nei, þetta er sá sem að kaupir, hann er búinn að einingarnar, hann er búinn að menga þessa hönd og sá sem að býr til einingarnar, hann er búinn að hreinsa jafnvægið og þá bara eyðist þetta. Já, og húsið alltaf stendur. En húsið aftur á móti er svo afurð sem að upphaflega er alltaf lagt upp með timbur. En þegar hún selur, eða einhver sem kaupir kolefnisbindingu af þér, þá er það samt til afmarkast tíma. Þannig að eftir einhvern ákveðinn tíma þá rennur þá gildum getur sett af. Já, 40 til 50 ár svona með að við hefum verið að miða þessu samninga við.
En veitalega þarf, sko, í fullkomnu heimi þá þarf að fylgja eftir þessu með húsið eða hvað sem það timbrið fer í. Því þú getur náttúrulega sagt að þetta fari í brennslu og sumir kannski stökkva til þegar að heyra það og segja að þetta sé alveg á móti því sem við verðum að leggja upp með að binda. Þá getum við líka sagt með mjög einföldum hætti að það efni sem við verðum að nota í brennslu, til dæmis í málmiðnaði, að þá fengum við það úr nágrenninu í staðinn fyrir að bora eftir olíu. Það eiginlega lykilatriði að menn átti sig á þessu. En aftur á móti þá þarf örugglega eitthvað bókhald þetta. Ég ætla kannski ekki að fara í það hér og nú. Ekki það ég kunni það heldur. Við vorum alveg ekki að ræða þetta. Við vorum ekki að ræða þetta þegar við byrjum allir í indiskóvekt. Ég er aðeins að velta veikum yfir tímalengd og aðgerð og svo framvegis. Ef ég gerir samning við einhver og hann vill fá einingar sem að vaksa kannski 10 hekturum, ég þarf að byrja að planta og svo þarf að taka þetta út hvort þetta sé gjörbreytilega lifandi og hvenær selur maður og er þetta ein upphæð hugsað eða er þetta árgjald eða? Það er samningsatriði. Já, ok. En binding, þegar þú ákveður að fara í að leggja þessa 10 hektara undir, þá gerur samning við kaupandann, við viðkomandi og þið sjáu það fram að þetta land er fyrir þennan kaupanda og þá getur við sagt, eins og við köllum það núna kolefniseiningar í bið, þannig að þær verða ekki að einhverjum verðmætum fyrir en, já sjálfsögðu, þá teljum við raunbindinguna, við gerum það alltaf. En þangað til þau eru svona stór eða minni, eða kannski ekki besta viðmiðið en þangað til þau orðin að einhverju, til dæmis eftir 5 ár eða 10 ár, þegar þau eru komin eitthvað bitastætt í þessi tré, þá getur þau raunverulega áætlað metið hver bindingin er. Þannig að þessi biðtímið þarna, þá gerur, hvernig við segja þetta í auðvitað hátt, þá gerur samningu við viðkomandi, hann kaupir þessar einingar á því verðið sem að þú selur að þá og þeir gerir samningin. Þegar þú gerir samningin? Þegar þú gerir samningin, 5 árum áður eða eitthvað. Þannig að þú þarna með tryggan kaupanda, en hann þarna líka með tryggar einingar, þannig að hann getur þar liti, hvað maður segja, þið getur samið verðið, hvernig sem verðið mun þróast. Þannig að þetta er svona pínlítið svona Já, þannig að við getum gengið út frá grunnverðið einhverju, en með fyrirvara hækkun eða lækkun eftir hvernig markaðurinn er. Já, og ef þú selur svona einingar fyrirfram, eins og þetta heitir í bið, þá ertu með trygginguna. Já. Þá verður hún ódýrari fyrir, þú færð ekki eins mikið fyrir það í upphafi, en þú ert alltaf með tryggan kaupanda. Þannig að það er hægt að selja kolefniseiningar í bið fyrir minni pening eða þannig. En eins og segir, þá eru báðir aðilar sáttir. Svo er náttúrulega bara bindingin, vaksa tíminn og segir til verðmætin í lokin. Svo er ekki gott að rækta skóg alls staðar á Reykjanesinu. Takk hjá því. En Hlynur, er ekki grundvallaratriði að þetta verði alþjóðleg vottun þannig að við getum selt þetta hverju sem er? Jú. Er það ekki lykilatriði? Jú, það er þenn stóra draum, sko, geta gert það. En sem stendur þá er skógræktin komin lengst með skógarkolefni og það er módelið eins og segir, þetta breska. Og ég ætla að horfa þetta þannig að við getum þá einhvers konar mettað okkar íslenska markað á meðan við erum að finna upp eða hvað maður segja, aðlaga hinn kerfi. Við erum ekki komið þangað. Við kennir hinn stóri heimur bindingu Íslendinga í trjám á grundvelli Parísarsáttmálans ef við erum ekki með þetta vottað alþjóðlega eða það dugar þetta skógræktarkonsept. Ég veit til dæmis sko Votlendissjóður
Já, ég má ekki nefna hann hér en ég ætla nú samt að gera það. Og þeir héldu að það væri nóg að fá landgræðsluna til þess að segja að það væri búið að róta hún í skurð. En það er bara fake. Þannig að nú eru þeir að horfa til einhverja vottunarstofu sem heitir Verra. Akkur fór endilega að velta við þá. Kannski ætlum við eitthvað sem heitir Betra en það er eitthvað. En grundvöllurinn þar liggur í vottunni á alþjóðavísu þannig að þetta tikki inn í bókhald íslensku þjóðar. Þannig að nú bara spyr ég alveg eins og Bjáni, nóg að skógræktin votti það að ég hafi tróðin í tré og allir hamingjusamir, en svo segir bara Evrópusambandið, þetta er bara fake news. Í flóknasamninginu held ég sé svolítið erfitt fyrir votlendissjóð eða allavega þegar þú ert að endurheimta votlendi að sannreyna þá bindingu. Það svo margir flóknir faktúrar þar. Þú sérð alveg að þetta er 1 lítur af kolefni eða eitthvað svoleiðis. Það að segja að minna. Ég þorði ekki að svara þessari spurningu alveg. Skógræktin að reyna að gera sitt besta og það þarf einhvern hlutleysan. Og við verðum að afskrifa þessar, og svo er að verka einmitt að reyna að útskýra það sem ég er einmitt að reyna að gera hér og nú. Hvernig við gerum að það svo auðvitað sé. En nei, ég hef ekkert við þetta bæta heldur. Við erum ekki komin á út, já. Ég langar að spyrja. Þú verður að tala í þetta. En það er samt mun styttra í þetta núna en heldur en fyrir árið síðan því það er fullt af þröskuldum að fara yfir og Haflíð okkar er til dæmis búin að vinna bara grettistak í þeim málum. Nú á ég skulum segja að ég sé bara með 10 hektar en að 20 ára gamla skóg. Ég hef ekki sett kolefnisbindinguna þar. Verður markað til það líka? Geti ég fengið auðvitað til þess að kosta grísin og eitthvað stígargerðir eða hugmyndafræði? Ég er náttúrulega ekki kaupandi af kolefniseiningum en ef ég væri það þá myndi ég bara kaupa þær aðrir. Og geta sannreynt það að þarna er efni sem að kolefnisbindingin sem að ég er að menga hérna með minni rækt, eða það sem ég er að gera. Við vorum með tillögu hérna áðan frá Guðmundi Aðalsteins sem var samþykkt, gekk út á það að, nei ég er ruglað saman, það var frá frá Austan segir. Stjórnin frá Austan, já, ég er ruglað saman. Það sem var hérna að umhverfisráðherra myndi hérna, hvað maður segja, leyfa umsýslu með þetta. En það er samt ekkert sem segir að það sé ekki hægt að selja þessar einingar nú þegar. Einu sem þú þarfst að gera er bara að mæla, sýna þetta er bindingin í mínu skógi því ég er búin að mæla hérna. Mér finnst mjög stórt atriði að við getum nýtt okkar skóga sem fyrir er. Já, ég tala svo. Já. Já, ok. Þú verður að koma þessu frá það. Ástæðan fyrir, koma að sinna og segja býta þessi, ástæðan fyrir við getum ekki leyft okkur að nota eldri skóga er að þeirri, allavega fyrir erlendan markað, ef við horfum á hann, er að því að hvar myndi Brasilía setja sig í sama flokk? Ég meina það er búið að brenna fullt af skógum þar og svo síðustu 10-20 árum og við ætlum okkur að setja inn í sama tímaramma hvað við erum að gera. Þetta er svo gríðarlega flókið umfangs ef við myndum fara að byrja á, eða bakka einhvern tímann aftur í tímann. Það er það sem að þess vegna eru alltaf umfram allt að byrja á nýskógrækt en hitt auðvitað á að gefa hennu vinna með hitt líka. Já, mér finnst það bara sanngirnismál að við sem erum með eldri skógana getum fengið þá metna og þó það væri ekki nema annars til þess að bara kolefnisjafna þá sem eru með búrekstur eða bara persónulega bílnotkun og slíkt sko. Mér finnst þetta bara mikið atriði að þetta fylgi á eftir að við getum fengið þetta með til okkar skóga sem við erum búin að gróðsetja.
Við ekki annars bara brenna það og byrja upp á nýtt. Brenna og byrja upp á nýtt. Bróðsita. En ekki búið að setja þessa skóga okkar inn í kolefnisbókhaldi fyrir landið? Jú, þeir eru í bókhaldi. Erum við þá landsins, en þeir eru ekki með budget á baku það. Já, þeir eru ekki með það. Þannig að það er ekki búið í rauninni að selja það. Það er bara skráning. Það er búið að telja það fram í bókhaldinu. Já. Arnór Snorra og Kó. Já. Eru með alla skóga undir, sem er bara besta mál. En það er ekki engin fjármunir þar held ég. Þeir eru ekki áfram Já, það er ekki búið að selja á móti neinum óþverra. Fyrir bara aðs. Þannig að við erum að segja að ríkið sé með okkar skóga allar undir í þessum útreikningum og meta þá sambandi við sínar skuldbindingar í alþjóðamálum er þá að segja að ég geti til dæmis ekki nýtt samt minn skó til að kolefnisjafna minn rekstur á jörðinni af því að íslenska ríkið er búið að nota. Getum við sagt það? Nei, það er enginn sem segir það. Það er enginn sem er búinn að láta það að reyna. Það er enginn látið að reyna. Í mínum huga nefnilega er þetta stórt atriði fyrir þá sem eru með restur, töluverðan restur og búrestur sérstaklega kannski og bara alla að geta kolefnisjafna sig. Þetta er megin inntækið í til dæmis verkefni sem heitir loftslagsvænn landbúnaður. Það er gott dæmi held ég sem að útskýra þar. Það er nákvæmlega þetta sem við erum að gera. Hver er staðan á jörðinni? Við eigum hérna hlíð sem er full af skógi, hún er verið að binda svona, hún hlýtur að vega eitthvað á móti þessu hérna, en aftur á móti eru ýmsir móar og sandar og fleira á jörðinni sem við kannski ekki taldið með, sem flækjar náttúrulega málið. En til þess að reyna einfaldlega það sem við erum alltaf að reyna, þá erum við að gera nákvæmlega sem þú ert að segja. Bindingin og losunin og við viljum að þetta sé sýnt á þeirri jarðareign sem þetta er í gangi. Og þá komum við að eins og segir, loftslagsvænn landbúnaður vinnur fyrir alla bændur. Þetta er hvati fyrir alla bændur, ekki bara skógarbændur. Er þetta eitthvað í líkingu við það sem að heitir kolviður? Þetta er þetta apparat, þetta ekki virka á sama? Jú, þetta virkar á sama hátt. Það er apparat sem búið að vera í gangi í mörg ár? Já, þeir ruddu brautina og þökkum kærlega fyrir það en það sem að þá vantar upp á er vottunin. Kolviður, þeir ruddu brautina, takk Agnes. Og kolviður svo að koma fram? Og kolviður sá fyrsti sem að... Sem að þeir ákvæmur? Já, kolviður er í Skógræktarfélags Íslands og Landverndar og eru eins og segi búin að gera lyfta grettistæki í þessum málum og við erum að gera svona svipaðar hluti og þeir nema að við erum að hugsa stóra samhengi þar að leiðandi kannski stærri einingar eins og sjávarútveg eða eitthvað stærri fyrirtæki eða þannig. Kolviður hefur sinnt smærri markaðnum kannski betur, þar sé einstaklingum sem er bara besta mál og það getur vel verið að ég veit ekki hvernig það þróast en kolviður og kolefnisbrú eiga margt sameiginlegt. Og ég segja aðeins með kolviður. Ég er laumur farþegi hérna. Ég er raunverulega Skógræktarfélagsmegin Við erum að byrja núna til dæmis í Reykholti. Þar erum við búin að gera samning við Kolvið að þeir gróðursetja í 150 hektara lands sem er í landi Reykholts. Það er öll hlíðin frá vatnaskilum og niður í Hvítá ef við þekkið landið. Og það á að gróðursetja á 5 árum að fylla þetta land, búið að gera skógræktaráætlun og það verður byrjað núna í vor. Og það sem Skógræktarfélag Borgarfjarðar fær út úr þessu er að eftir þegar trén hafa myndað sitt kolefni, bundið sitt kolefni, að þá eigum við skóginn á Skógræktarfélag Borgarfjarðar skóginn. Og það finnst okkur bara harla gott, þetta er þá bara byggingaviður eða hvað sem verður hægt að gera við hann þá þegar við erum orðin englar hérna uppi.
En þetta alvöru og þið getið lagt fram ef þið eigið land sem þið viljið gera samning við hvolfið þá þið fáið greitt fyrir gróðursetninguna, svipað verð eins og það sem skógræktin borgar ykkur fyrir og bara gaman, gerið þetta. Jú. Þetta bara alveg tvöfalt kerfi sko, gangi. Það má bara ekki nefna. Svo munum við ábyggilega koma með eitthvað skemmtilegt kynningarefni áður en loktum líður. Já. Linus sagðist ekkert hafa þetta að segja, en þetta var mjög þörf og góð umræða, þannig að ég þakka fyrir. Þá var rauninni komið að svona rauða lokum held ég. Það ekki á dagskráni, en við skulum setja önnur mál á dagskráni. En einhver önnur mál? Það kaffi, Gunnar. Gjörðu svo vel. Við endum á kaffinu þegar við erum búin. Fundarstjóri, ágætu fundamenn, ég vil nú bara þakka fyrir að fá að vera á þessum ágætu fundi og ég bara tiltölulega sáttur við niðurstöðu fundarins sem kannski gleður mig enn meira. Þannig að ég vil nú bara óska okkur öllum til hamingju og enn og aftur bara takk fyrir að bjóða mér á fundi. Já, ég þakka þér Gunnar fyrir að eyða tíma með okkur eða verja tíma með okkur og það var ánægilegt að skyldi geta komið. Held ég að sé nú komið svona rauð á lokum. Ég býst við að formaðurinn vilji segja eitthvað á lokum og slíta fundi. Allavega bjóða honum það. Ég vil bara þakka ykkur fyrir þennan fund. Þetta óskur svona heimilislegur og þægilegur fundur. Það var mikið rapp og það ágætt að hafa þannig fundi þegar við getum haldið utan það. Og ég vil nú leggja það til svona þegar við erum búin að slíta fundi að Sigurkarl tæki nú eitt lag fyrir okkur hérna á Bíónu, við vorum hafa fyrir því að draga þetta fram og við syngjum eitthvað fallegt. En ég bara þakka fyrir mig og vera svo vel hjá hann. Þið eru vonandi að klappa fyrir Guðmundi. Já. Enginn var við. Ég held að það er að klappa mér niður bara. Það er já, því nú áttuðu ykkur á því hvernig að tala við Hlyn, sko. Hann sagði að það hefði ekkert að segja en hann talaði í hálftíma. Þannig að svona er þetta nú. En ég hef svo sem ekkert mikið við það sem að bæta sem ég hef verið að segja hér í dag en bara legg áherslu á það að stjórnin sem að ég hef verið stýrt núna þessi ár þakka henni bara kærlega fyrir allt sem hún hefur lagt til með mér og vonast þess að við náum að koma okkur á rétta braut á þessu ferli sem er framundan. Og eins og ég sagði það áðan, ég er ekki tilbúin að fara í þetta leikvöru sem við förum til þess að vinna, hvernig sem við förum að því, en við förum örgulega á réttlandan hátt í það. En það er ekki nóg að þessi stjórn vinni vel, heldur þurfum við á ykkur öllum að halda því að það er allavega fyrir mér alveg bráðnauðsynlegt að við náum að halda góðu samstarfi við félögin núna í þessari baráttu og til þess að koma sem flestum með okkur þarna inn. Þá þurfum við öll að hjálpast að við það verkefni. Það er ekki nóg fyrir formann að standa einhvers staðar og gapa og það vinnst ekki með því. Þið verðið öll að hjálpast að við þetta og ef við komumst þarna 70% á okkur inn þá kvíði ég ekki vera okkar inn í bændasamtökunum. Það er hlustað á okkur þar, hefur verið gert núna undanfarið og fyrst þegar ég kom á búnaðarþing fyrir svona 9 árum síðan, eitthvað svoleiðis,
þá var bara hlegið að manni þegar maður kom þarna inn sko, og fór að tala um skógrækt. Svo verður einhver stefnubreyting fyrir svona 3-4 árum, þá meðal annars keyrum við hugmyndir að, eða 3 ára síðan, þá keyrum við inn þessa hugmynd kolefnisbindinguna og kolefnisbrúna og þá eins og verði svona einhver breyting og við fáum mikla áheyrn allavega og það er farið að boða okkur á fundi hjá búgreinafélögunum til þess að ræða við okkur og það þótti okkur mjög merkilegur hlutur að við þurftum ekki að hafa frumkvæðið. Þannig að ég kvíði ekki að eiga samstarfið bændasamtökin í því og ég vil nú líka þakka bara Gunnar að því hann er hér enn fyrir þá velvild sem hann hefur sýnt okkur á þessum tíma sem hann hefur verið og alltaf verið reiðubúinn að aðstoða okkur og reyna að koma hlutunum áfram. En við erum búin að bíða lengi eftir kaffinu sem héldum að væri hérna eftir matinn, þannig að þetta er að vera gott. En já, bara róleg, ég er ekki búinn. Ætlar þú að tala á eftir mér, eða? Ég ætlaði bara að minna þig á, framtöfum sem ég bakt við. Já, þú þarft ekki að minna mig neitt á, ég man ótrúlega hluti. En þegar ég ætla, þá sittur maður nú alveg á lagi. En ég ætla nú bara að þakka hérna fundarstjóra og fundarriturum fyrir þeirra starf og síðan langar mig að biðja hana Bergþór að koma hérna upp því að mér langar að eiga mynda á okkur saman. Já, takk. Og ég er búin að biðja svo lengi eftir þessu. Já, og einnig vil ég þakka Guðmundi, ég þarf að þakka Guðmundi alveg sérstaklega fyrir þennan undirbúning hérna. Ég held að það hefur legið svolítið á honum, þessi undirbúningur og leiðilegt að Guðmundur skyldi ekki fá að fylla húsið eða fólki. En ég er búinn að lofast þess að standa með honum að því að við undirbúum þetta í haust og hérna spurjum ekki formannin eitt af því. Við bara stöndum fyrir þessu þá 2. Ég veit ekki hvað við erum að fara þetta hús á. Nei, þið eru búin að eiga panta og þetta er búið að vera leiðilegt. En takk ykkur samt fyrir það, það hefur staðið ykkur vel. En núna er komið að myndatökunni. Já, gerðu það bara fyrst. Já, bara ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna og ykkur sem eru heima að hlusta að vera með okkur. Við þurftum nú ekki að hafa mikið meira fyrir þessu, allavega ekki ég. Guðmundur sá mikið þetta og svo þetta með að panta og afpanta þetta hús. En ég bara vona að við getum fljótlega haft svona alvöru fund með skógagöngu og fræðslu og árshátíð og svona eins og við viljum hafa þetta þegar við erum saman. Bara takk fyrir komuna. Þetta er planta sem ég átti að afhenda þér og þú sást konur rjúka hér upp. Þetta var að gleyma. Þú sakaði mig minnisleysi. En þetta er gjöf til þín frá okkur. Stundin. Takk fyrir okkur. Já, við erum að standa. Já, hafðu kvöld. Já, það er bara fall. Við erum kannski bara svolítið fallið svona bak við greinuna. Já, hugsa það. Heyrðu, þá segi ég bara fundi slitið og nú skulum við fara að fá kaffi. Já,
Það er eitthvað skrítið í gangi. Æja, fáum kaffi.